ma udhihal mujna alaihi. Walau audhahahu wa hasyama. Udhihal mujna alaihi wa akhadha khamsata ab'iratin arsyil hasymi. Walau audhaha wa naqala udhihal mujna alaihi wa lahu asyaratu ab'iratin arsyut tanqili al-mustamili alal hasymi. Jikalau melukai tembus ke tulang. Ha. Jikalau melukai tembus ke tulang akannya si jani. Wa hasyama, dan meremukkan tulang ia. Udhiha, niscaya dipeutembuskan ke tulang akan si mujna alaih. Wa akhadha, dan mengambil ianya si jani akan limong boh ba'ir. Teuh limong boh ba'ir nyan iréh daripada remuk tulang. Tapi mantong menyangkut dengan jinayat anggota. Jadi, meunyoe tapeureutak tuleueng ureuëng laén, nyoe hana kisas, alasan karena hana teurdabit. Kemudian, meunyoe teukeudi tapeu-audhah, ha, mudhihah dia kan luka yang tembus ke tulang. Ha, meunyoe tatusuk ureuëng laén dengan luka yang tembus kepada tulang dan taremukkan tulang, nyan udhihal mujna alaih. Peue mujna alaih man? Peue watée icok jinayat kadang, ha? Watée icok jinayat lé si mujna alaih, ijinayat si jani trok bak tuleueng. Nyang geupeutrok tuleueng bak tuleueng si mujna alaih, peue meunan lah. Kan peue jeuet mujna alaih, meudeh nyang udhiha kan si jani kah? Audhahal mujna alaih, meunan mantong. Bék ma'ruf. Lau audhahahu wa hasyama na. Walau audhahahu wa hasyama, jikalau menusuk oleh jani tembus ke tulang. Wa hasyama. Hasyimah likot pemakna dah. Remuk, ah. Ya, remuk tulang. Ha, jikalau menusuk tembus ke tulang oleh jani, ya, wa hasyama, dan meremukkan tulang, ianya si jani. Audhahal mujna alaih, ha, niscaya di icok kisas, ka meunan muphom jih. Icok kisas dengan cara ditusuk sampai ke tulang lé mujna alaih. Jadi, meunyoe jani watée ipoh mujna alaih dengan tusukan yang tembus ke tulang dan meremukkan tulang oleh si mujna alaih lagée nyan cit. Ha, audhahal mujna alaih, arti di icok kisas lé mujna alaih dengan cara dipeutembus trok bak tuleueng. Wa akhadha, dan mengambil ia akan lima ba'ir, lima unta. Ha, puatra lima unta nyan arsy hasymi, iris atau tempelan untuk meremuk tulang. Karena yang inti jih bék tuwoe bunoe, tapeuremuk tulang gob, nyan hana jeuet geucok kisas karena hana terukur dumna kadar remuk jih. Jadi, seandai jih tanyoe tatusuk gob sampai ke tulang, kon ék sebatas sampai ke tulang, tapi sampai membuat tulang remuk. Ha. Nyan nyang jeuet geucok kisas ateueh tanyoe, ék sekedar geutusuk sampai ke tulang mantong. Ha. Adapun meremukkan tulang, nyan han jeuet, cok iréh. Han jeuet kisas, sabab enteuk han teurdabit. Muphom, jadi jinayat jih nan na dua sisi. Pertama mudhihah, yang kedua hasyimah. Ha. Meunyoe hasyimah nyoe luka yang meremukkan tulang nyoe han jeuet cok kisas, karena hana teurdabit, hana terukur. Meunyoe mudhihah, luka yang tembus sampai nampak tulang, nyan teurdabit. Jadi watée geucok kisas lé mujna alaih, nyan keuh mudhihah tok. Ha, adapun hasyimah han jeuet cok kisas. Man keu hasyimah puatra geucok lé mujna alaih, ha, geucok iris atau diat. Diat meunyoe hana trok 100 boh unta kheun iréh. Ha, wa akhadha, dan mengambil ianya mujna alaih akan limong boh unta. Teuh limong boh unta nyan iréh hasymi, iréh remuk tulang. Pakon geucok iréh bak Hasyimah? Karena ta'adzur qisas, han mungken qisas. Sabab meunyoe geuqisas eunteuk han teurdabit, han teurukur. Ka kan? Ha. Walau audhaha wa nakala, audhahal mujna alaih, walahu 10 ab'irah. Arsyut tangkil al-mustamil alal Hasyimi. Ha. Jikalau melukai oleh si jani yang tembus ke tulang, wa nakala, dan peumeukila, Indonesia peue? Membuat tulang terkilir. Membuat tulang terkilir, ya. Jadi, lheueh ditusuk mujna alaih sampai ke tulang, lheueh nyan dipeuterkilir tulang lom. Audhaha nisya dicok qisas, ha, ditusuk sampai ke tulang oleh si mujna alaih, dan bagi mujna alaih na 10 boh unta, toh 10 boh unta nyan iréh tangkil. Al-mustamil, nah, biasa meunyoe ka reumuk, ka pasti isée, kan? Wai ka wai isée dah baru reumuk. Pui isée lé, teuh hana ituho isée lé baru reumuk ka meunan. Kita poh ureuëng ci, kita poh ureuëng, kita peulét ka iplueng lé. Ha, ituho plueng lé baru keunong musoh, mantong ituho plueng lé keunong musoh tu. Ha. Jadi sama dengan meunyoe bak tangkil, bak mungkilah. Ha, bahasa Aceh mungkilah, dari bahasa Arab jih. Munakkilah atau mungkilah, terkilir tuleueng, nyan biasa meunyoe ka terkilir, ka na reumuk. Reumuk nyan kon beubrat, kon beuhanco. Tai ka reutak ka kheun hasmon. Jadi iréh meukilah limong boh unta, iréh reumuk tulang limong boh unta. Ha, maka iréh tangkil 10 keunong, 10 boh unta. Sabab bak tangkil nyan na hasmen, na reumuk tulang. Kiban? Hana tu'oh sabit tu, Pak. Kayèe hana peugah kadar. Kadar kiban maksud jih? Asai ka isée, nyang mantong maksud hana keu isée. Beuisée sampai na, hana. Sabab hana tu'oh sabit. Nyoe tu'oh sabit ka geucok qisas. Hana terukur kheun. Meukilah reumuk tulang nyan hana terukur. Dah hana mungken pih tajak plah asoe gob taneuk jak eu na, na terkilir. Han terukur, oh, walau inoe na X-ray, na ka na peue ronsen kan. Nyan tatu'oh ukur dumna sejauh mana reumuk sagai, watèe taneuk cok qisas bak gob. Kan han ék tapastikan beusanteut. Ha, meuseu reutak tuleueng gob 5 senti. Ha, neuci khok lôn beu 5 senti reutak, bèk leubeh bèk kureueng. Kiban cara neukhok? Ha, tu'oh seutèl nan. Ada ipeugah meusén lé. Beujeuet seutèl lé meusén. Jadi hana teurdabit kira, maka hana jeuet cok qisas, ka nyan alasan. Jadi meukilah nyan meukilah dumna keunong 10 boh unta, hana geudabit cit. Até nama ka geukheun meukilah. Ha, brat meukilah pih limong boh unta. Ha, saboh meukilah, oh, hana brat meukilah pih 10 boh unta. 10 boh unta karena ka roh keu iréh hasmen dalam. Meunyoe brat that pakri, oh, nyoe peureulèe keuneuk cok beutrok 100 boh unta, beumaté lé bèk seukeudar meukilah tok. Ha. Nyan jih hana payah tadabit lé. Ha, watèe ka brat that meukilah, meuseu peurtanyaan, meuseu brat that-that meukilah pakri. Berarti meunyoe brat that-that ka maté. Nyan baru jeuet cok 100 boh unta. Nyoe hana maté, han jeuet cok lom. Ka meunan jih. Ha, ni tu na han peurokon, han merasa dirugikan. Hukum syarak hana istilah tanyoe merasa dirugikan. Bèk takalon én iréh meukilah tok, ma dit that 10 boh unta. Enteuk na lom ukeue, iréh menghilangkan fungsi kekuatan tangan. Nyang keunong iréh cit lom. Ha, watèe takhok jaroe gob, imbas atau dampak dari meukilah jaroe gob nyan sehingga jaroe geuleumpuh. Gadôh fungsi, han jeuet geubeuet lé beunda sapeue. Ha, nyan ka keunong iréh lom, iréh batsi kheun, iréh menghilangkan fungsi kekuatan tangan untuk bertindak, han jeuet lé bertindak tangan nyoe. Nyan keunong iréh laén lom, jadi kon iréh meukilah tok. Ha, maka jih hana merasa dirugikan mujna lé, tetap hana rugoe. Oh, meunyoe ka maté, han puléh-puléh lé ka maté gadéh. Tamah lom teuh, dang ka 100 boh unta. Kok jih ka hana, ya rugoe ka hana jeuet rugoe. Ka. Nyang ka kan? Ha. payah lé ulang geuh-geuh that nyan. Ka glah tautiah ku taulang lé-lé that geuh. Walau qata'ahu minal ku' falaisa lahu iltiqatu asabi. Ha, jikalau memotong ianya si jani akan mujna alaih minal ku' daripada pergelangan tangan. Falaisa, maka tidak boleh baginya si mujna alaih iltiqat asabi'ihi. Iltiqat asabi'ihi, ha, iltiqat puan, mengutip, mengambil luqatah ni. Tidak boleh baginya mujna alaih mengambil asabi'-asabi'nya, asabi'nya ku'. Ha. Fa in fa'alahu, maka jika dipeubuet akannya, udzira, ditakzirkan, wala ghurma alaihi, dan tidak ada bayaran di atasnya. Itanyoe dijinayat lé gob ikoh jaroe teuh, ét noe, ét pergelangan tangan. Nyoe watée tacok kisas, intang nyoe takoh. Bék watée tacok kisas gob, tamayang-mayang droe takoh neuk jaroe lé sineuk. Ha, abéh neuk jaroe takoh, baru takoh intang nyoe. Nyan hanjeuet nyan, hana meumasalah kheun. Huköm jih hareuem, tapi hana keunong bayeue sapeue, geutakzir sagai. Meunyoe talakukan lagée nyan lé geutanyoe watée tacok jinayah, tailtiqat ilée, talheueb aneuk jaroe gob sineuk-neuk, nyan baru takoh bak ku'. Nyan meunyoe lagée nyan geutakzir lé hakim. Karena hana masalah. Muphom nyang neupeugah nyoe, jikalau dikoh lé si jani akannya mujna alaih dari pergelangan tangan, inan ikoh. Kon ka wajéb kisas, ha, nyan hana geuceurita lé masalah ka wajéb kisas nyan. Boleh peugah aju keunoe ukeue, maka tidak boleh baginya mujna alaih iltiqat mengambil asabi'nya si jani. Tajak lheueb asabi' si jani hanjeuet. Ha, hawa di taneuk lheueb jaroe. Fa in fa'alahu, jika ipeubuet lé mujna alaih akannya iltiqat asabi', udzira, ditakzirkan akannya, wala ghurma, dan tidak ada bayaran irih, hana payah bayeue sapeue. Pakon geutakzir hana payah bayeue ateueh mujna alaih? Li'annahu yastahiqu itlafal jumlah, karena bahwa sungguhnya si mujna alaih itu memiliki hak akan menghilangkan secara jumlah, menghilangkan secara menyeluruh. Lé mujna alaih kon na hak ipeugadôh aweuek jaroe, ha, masa Aceh aweuek jaroe. Lé mujna alaih kon na hak ipeugadôh aweuek jaroe si jani. Nyang lam aweuek jaroe si jani nyan kon ka na rôh asabi'-asabi' nyan. Ha, ti secara jumlah, secara total, memiliki hak lé si mujna alaih untuk peugadôh jaroe si jani. Cuma karena si jani watée jinayat jih langsong ikoh bak pergelangan jaroe, kon jak lheueb aneuk jaroe sineuk-neuk, maka tajak cok kisas hanjeuet lagée nyan cara jak lheueb jaroe sineuk-neuk hareuem dan geutakzir. Alasan hana keunong bayeue, sabab meunyoe geubayeue sineuk aneuk jaroe 10 boh unta. 10 neuk aneuk jaroe 100 boh unta, sineuk-neuk 10 boh unta. Ha, enteuk bék sampai lé si mujna alaih bak icok kisas bak si jani, ka payah bayeue keu jani jih lom man. Nyan hana geuyue, karena secara jumlah, ha, total mandum bansaboh jaroe jih ka na hak untuk diitlaf. Mana itlaf takoh, takoh jaroe si jani, tanyoe ka na hak, karena jani ka jak koh jaroe tanyoe. Tapi karena si jani ikoh jaroe tanyoe kon cara ilheueb asabi' sineuk-neuk, tapi ikoh bak ku', ha, maka jih tanyoe watée tacok kisas, takoh bak ku' jih cit, bék tajak lheueb jaroe jih sineuk-neuk. Meunyoe talheueb, nyan geubi huköm hareuem mantong dan wajéb takzir, tapi hana payah bayeue. Alasan hana payah bayeue karena bansaboh jaroe jeuet tapeugadôh. Pulom sineuk-neuk, ha, ka meunan alasan jih. Maka hana payah bayeue. Meunyoe alasan lam kitab laén geutuléh, karena kesanggupan si mujna alaih ateueh mahal jinayat. Mahal jinayat ka inoe ku'. Si jani jinayat tanyoe inoe bak ku'. Watée tacok kisas, bak mahal jinayat, bak ku'. Jadi sanggob tacok kisas ateueh mahal jinayat, nyan hanjeuet udul keu nyang laén, hanjeuet beurpaléng ho laén. Man lagée cuntoh baroe ureuëng reutak intang nyoe. Takoh jaroe gob reutak trok keunoe, nyan watée geucok kisas keu intang nyoe, ét ku'. Ha, oh kon ku' mafsil, ét sendi. Hana mungken geucok kisas intang nyoe. Nyang nyoe bayeue iréh mantong teuk. Jadi seulama mantong imkan geucok kisas bak mahal jinayah, hanjeuet udul daripada mahal jinayah. Sabab tujuan untuk Masalah, ha, untuk peusabe puk, untuk peusabe menyamai lagée tindakan si jani keu meujeuna aléh, meunan keuh watée icok kisah lé meujeuna aléh ateueh si jani. Wal asah anna lahu qat'ul kaf ba'dah. Pendapat muktamad bahwa sungguhnya, bahwa sungguh boleh baginya meujeuna aléh memotong tangan, nah, ba'dahu sesudahnya iltiqat asabi'. Nyoe tateukeudi ipeubuet hareuem jih. Bunoe meunyoe ipeubuet kan hana sampai keunong bayeue, cuman desya sagai. Meunyoe teukeudi ka lheueh ikoh asabi' si jani, nyan ék jeuet dikoh kaf lom? Atawa kareuna jih ka brok that akai cara jak cok kisah bak gob, kon lagée geuyue lé agama, peue han jeuet peubuet lé? Ha, teutap huköm jeuet peubuet meunurot pendapat asah. Muphom maksud lôn peugah? Lé si jani ikoh jaroe si meujeuna aléh bak kuek. Nyang seuharôh jih watée icok kisah lé si meujeuna aléh koh jaroe si jani bak kuek. Ha, keu inoe, ha. Inoe lé si meujeuna aléh hana ikoh jaroe jani bak kuek. Ilheueb asabi' lé si neuk-neuk. Ha. Meu'en keudroe. Óh lheueh ilheueb neuk jaroe si neuk-neuk, ka mantong tinggai aweuek jaroe, kaf. Nyoe kaf nyoe mantong na hak dikoh lé si meujeuna aléh? Atawa kareuna jih bandel ibunoe jak lheueb aneuk jaroe, hana geubi hak lé? Kaseb nyan ka puas até ka lheueh aneuk jaroe gob, peue ka koh lom aweuek jaroe. Atawa mantong na hak, kareuna memang jih hak koh jaroe gob sampai trok inoe. Kareuna bunoe hana ikoh meusigoe, mantong na hak. Nyan pendapat asah mantong na hak. Pendapat asah bahwa sungguh baginya meujeuna aléh, boleh baginya meujeuna aléh memotong kaf ba'dahu sesudahnya iltiqat asabi'. Ya, ba'dahu bak iltiqat asabi'. Li'annahu min mustahaqqihi. Karena bahwa sungguh kaf atau memotong kaf termasuk dari yang diberhakkan lé si meujeuna aléh. Koh jaroe nyan ka termasuk mustahak, mustahak hak. Bèk tapeumakna nyang diberhakkan, nyoe basa dayah cit ka meunan. Hak aju bèk takheun nyang diberhakkan. Si maf'ul nyang ka mustahik, mustahak. Karena bahwa sungguh memotong tangan itu termasuk haknya si meujeuna aléh. Cuma meujeuna aléh nyoe batat, han ikoh kaf laju, jak lheueb asabi' ilée. Nyang namun kaf nyan ka mantong rôh lam hak jih nyan. Ha. Wasani yaj'alul iltiqat badalal qata' al mustahaq. Ha. Bermula sani keujadi lé sani akan mencabut asabi' akan keu pengganti koh nyang dimustahakkan akannya. Ha. Jadi, pendapat sani pandangan geuh nyan berarti jih ka icok geulantoe nyan. Jadi, meunyoe ureuëng tacok kisah talheueb asabi' geuh nyan, sama dengan ka tacok geulantoe tanyoe han tatueng lé koh. Ka tagantoe ngon lheueb asabi'. Meunan jeuet dua-dua, meusti sipu sagai. Han jeuet dua-dua. Tapi nyang pendapat asah jeuet mandua. Óh lheueh lheueb asabi', jeuet koh jaroe lom. Alasan karena mustahak jih. Ma masalah ilan, pendapat sani geupeugah ka icok badal. Nyan meunyoe lé pendapat sah hana kira badal, sabab jih hana iniet keu badal. Watée saat di iltiqat asabi' kan kon keu badal jaroe asabi' nyan kah? Tujuan untuk ilanya gob lôn peugah bunoe, atau untuk meu'en-meu'en. Adapun karena dendam that untuk ilanya, ka koh jaroe lôn, lôn jaroe ku ilanya, ku lheueb neuk jaroe sineuk-neuk, enteuk baru ku koh jaroe. Ha, bisa jadi kan, nanti jih kon tujuan untuk badal kan, watée ikoh asabi'. Walau kasara, nyoe ata geupeugah lé syareh baroe enteuk lagi akan datang ukeue. Walau kasara adudahu, ha, wa abanahu al-maksur minal yadi. Jikalau meuremuk atau meretakkan akan lengan. Adud nyan lengan peue, bawah peue atas roh? Ha? Bawah. Nyoe lengan atas tu, lengan bawah tu? Nyoe lengan atas, nyoe lengan atas, nyoe lengan bawah. Nyoe adud lengan peue? Peue lengan bawah, peue lengan atas? Kiban? Lengan atas, lengan bawah? Atas. Jikalau memecahkan ia seorang akan lengan atasnya, wa abanahu, Dan menghilangkan ia akannya adud, akannya lengan atas nyan. Artinya, nyang ipeugadôh nyan al-maksur minal yad, alladzi nyang ka peucah atau ka reutak daripada tangan. Quti'a minal mirfaq, niscaya dipotongkan akan jaroe si jani minal mirfaq daripada pergelangan tangan. Pergelangan tangan, siku, ya. Dipotongkan akannya si jani minal mirfaq daripada siku. Pakon geukoh bak siku, li'annahu aqrab min mafsil ilaih. Aqrab mafsil ilaihi, karena bahwa sungguhnya siku itu yang paling dekat sendi kepadanya al-maksur. Bunoe al-maksur nyoe. Karena lengan atas. Tanyoe tareumukkan lengan atas si mujna alaih, lheueh tareumukkan wa abanahu, taibanah, ibanah di takoh. Awai takok lé tuleueng, nyan baru takoh. Ha, nyan watée geucok gisah ateueh tanyoe, hanjeuet geukoh tang nyoe, hana sendi bak inoe. Watée geucok gisah meusti bak sendi, ha. Sendi nyang paleng toe ngon nyoe, nyoe. Kon nyoe. Nyoe ka lewat sabab. Ha, nyoe nyang paleng toe. Kon nyoe, nyoe jiôh. Nyoe paleng toe mirfaq. Maka watée geukoh jaroe si jani, intang mirfaq geukoh. Man jih jinayat gob lewat, intang nyoe dipeureumuk tuleueng, nyan geucok iréh enteuk. Ha, ti nyang kisah inoe. Nyoe iréh enteuk. Muphom kan? Dipotongkan akannya al-maksur, akannya si jani daripada mirfaq, karena al-maksur, karena mirfaq itu lebih dekat persendian kepadanya al-maksur. Man nyang baki bunoe, ha, karena lé si jani tadi jinayat mujna alaih lewat pu, lewat siku. Walahu hukumatul baki, ha, dan baginya si mujna alaih itu hukumah al-baki. Mana baki nyang keuh ketinggalan anggota jih bunoe. Karena nyang ka lheueh icok balah lé ét siku. Lewat siku gohlom icok balah. Ha, itu lengan atas bunoe. Ha, nyang keu lengan atas lakée hukumah. Pakon hana kheun iréh, karena hana patokan dari syarak. Nyang na patokan meunyoe luka reumuk nyan na patokan. Nyan iréh, meunyoe ata nyang hana patokan, nyan kheun hukumah. Karena hukumah lagée lôn peugah baroe, saboh juzuk daripada diat jih. Saboh juzuk daripada diat bak peukara-peukara nyang hana patokan khusus dari syarak. Jadi nyang hana geupatok ukuran diat lé syarak nyan geukheun hukumah. Pakon geukheun hukumah? Karena tawakuf istiqrar jih ateueh huköm hakim. Meunurot keuputusan hakim, ka kheun teuk hukumat. Ka. Walau talabal ku', maka jikalau ituntut lé, soe tuntut nyan? Bunoe kon geukoh daripada siku. Walau talabal ku' lil qat'i. Nyoe ku' nyoe pergelangan tangan. Jikalau ituntut lé si jani akan ku' untuk koh. Ha. Soe nyang tuntut nyan? Peue si jani, peue mujna alaih? Jani. Hai nyang lakée koh jaroe gob kan jani, nyoe mujna alaih. Mujna alaih, rencana lakée koh jaroe gob, dak jeuet bak koh. Os, pane jani, nyoe jani. Mujna alaih, ha. Hai nyang lakée balah, lakée balah soe, kon ureuëng teuilanya. Si mujna alaih lakée tuntut nyan. Jikalau ituntut lé mujna alaih, ha, akan ku' untuk koh, ha, mujna alaih lakée bak pergelangan teuh. Nyang atoran droe geukoh jaroe si jani bak siku. Kheun mujna alaih, hana peue, bék panyang that, pergelangan tangan mantong. Ha. Mukkina minhu fil asah, niscaya ditamkinkan. Na tamkin ti geubri keuseumpatan, geubiarkan, geuturuti kata Aceh. Niscaya diturutikan, ha, minhu nibaknya permintaan nyan, fil asah pada pendapat asah. Arti meunyoe si mujna alaih ilakée cok kisah bak jani, ilakée koh bak kuek mantong. Nyan geupeunuhi permintaan jih. Geupeunuhi permintaan jih meunurot pendapat asah. Pakon geupeunuhi? Li ajzihi an mahallil jinayah wa musamahatih. Ha. Karena leumohnya, leumohnya soe? Si mujna alaih daripada mahal jinayah. Karena meunyoe ineuk cok bak mahal jinayah nyang ubé buet, han sanggob. Karena nyang jinayah lé si jani bak mujna alaih tanyoe bak teungoh. Bak teungoh lengan atas. Jadi karena dijinayah bak teungoh lengan atas, jadi meunyoe teukeudi dineuk cok beupas lagée mahal jinayah han sanggob, karena hana terukur, han teuzabit. Watée han sanggob tajinayah lagée bak mahal jinayah, kan ka jeuet beurpaléng. Beurpaléng nyan ho-ho nyang galak droe, peue beurpaléng keupada mafsil nyang paléng toe ngon mahal jinayah, yaitu siku, atau beurpaléng keupada mafsil nyang jiôh ngon mahal jinayah, yaitu kuek. Nyang han jeuet jani lakée. Meunyoe mujna alaih lakée, pakon han jeuet man? Ha. Ti lagée sidroe ureuëng butang tanyoe, butang 100 ribée, tanyong bak tanyoe. Ha, nyoe hana lôn lakée 100 utang lôn jeuet. Padum cit lakée? 20. Oh, nyan jeuet keu ubé lôn 100 bayeue. Pane, nyang meunyoe ka geulakée keudroe, tinggai tapeunuhi meunan. Hana masalah sagai takheun. Meuhana lakée mandum pih jeuet pula meunan. Hana lakée 80, lakée 20 tok. Meuhana lakée mandum pih hana masalah. Bagah-bagah lom teuôt jeuet. Nyoe keuh nyan cit. Di meunurot peundapat sah, meunyoe dilakée lé mujna alaih, oleh si jani, i jani lakée, alah, sabe meubalek. Meunyoe ilakée lé mujna alaih untuk koh jaroe si jani bak kuek mantong-mantong. Nyoe geupeunuhi peurmintaan mujna alaih. Karena mujna alaih geukira ureuëng tidak mampu untuk mengambil kisah bak mahal jinayat. Sabab jinayat kon paih intang sendi lewat sendi. Ha. Jadi karena hana mampu untuk melakukan kisas bak mahal jinayat, kan geubi solusi jeuet beurpaléng. Ha. Watée geubi solusi jeuet beurpaléng, beurpaléng nyan suka-suka si mujna alaih. Peue beurpaléng keupada sendi nyang leubeh toe ngon mahal jinayat, yaitu mirfaq, atau beurpaléng keupada sendi nyang leubeh jiôh ngon mahal jinayat, yaitu kuek. Ha, sama deungoe watée ilakée lé mujna alaih jinayat cok kisas bak kuek mantong, sama deungon jih ka beurpaléng keupada persendian nyang leubeh jiôh pada mahal jinayat. Nyang ibarat kitab laén geutuléh, "Wa huwa bil udul tarikun li ba'dhi haqqihi, fala yumna' min." Ha, dianya si mujna alaih dengan berpaling itu telah meninggal bagi sebahagian haknya, maka tidak boleh dilarang. Sama lagée ureuëng mutang cit, ureuëng putang péng keu gob, putang péng 1 juta, watée geulakée bayeue hana geulakée lé 1 juta, geulakée 500. Nyan berarti nyan ka geubeurpaléng dari sebahagian hak. Geutuntut sebahagian, sebahagian teuk hana geutuntut lé. Nyan ureuëng nyang lagée nyan hanjeuet talarang. Ha, nyoe lagée nyan cit. Lé mujna alaih nyang seuharôh jih memiliki hak untuk mengambil kisas beusama lagée mahal jinayat. Karena cok kisah bak mahal jinayat han sanggob, sabab hana persendian inan, geubi solusi berpaléng. Ha, ureuëng nyang berpaléng pane jeuet talarang. Gobnyan berpaléng meninggalkan sebahagian hak, menuntut sebahagian. Ha, muphom kah? Wa musahamatih, ha, nyang gata bak ajzih. Dan karena musamahahnya mahal jinayat. Leumohnya si mujna alaih pada mahal jinayat dan karena ka dipeumeu'ahnya mahal jinayat. Di bak mahal jinayat jih ka ipeumeu'ah na icok lé. Jadi icok kisah inoe, iberpaléng keu nyang laén, keu nyang laén nyan keuh jeuet mirfaq, jeuet bak kuek. Wasani la, pendapat sani hana geuturuti atau hana geupeunuhi permintaan Si mujna alaih untuk koh bak kuek. Ha. Li'udulihi amma huwa aqrab ila mahalil jinayah. Karena berpalingnya si mujna alaih daripada barang yang dianya barang lebih dekat kepada mahal jinayah. Nyang leubeh toe bak mahal jinayah persendian siku. Jadi gara-gara si mujna alaih nyoe ka berpaling kepada kuek, kuek nyan geukira paleng jiôh persendian daripada mahal jinayah. Ha, maka hana boleh. Nyang geupeugah lé Sani hana boleh berpaling. Kan peugugur hak, salah surah, ha. Peugugur hak adak peundapat Sani geuakui jeuet. Hai mana ini cok kisah lé kan jeuet cit, peumaah. Nyang geupeugah lé peundapat Sani, ha, yak berpaling bak mafsil nyang leubeh jiôh ngon mahal jinayat nyan han jeuet. Meunyoe teukeudi taneuk cok jinayat, oh, meunyoe berpaling, berpaling mandum jeuet, bèk cok jinayat lé, bèk cok kisah lé. Meunyoe neuneuk cok kisah teutap, nyan meunyoe hana neucok lagèe ureueng ipeulaku ateueh droeneuh, ha, lagèe gob ijinayat ateueh droeneuh, meunyoe hana neucok lagèe nyan, ka keuh berpaling kepada nyang leubeh toe, berpaling kepada nyang jiôh han jeuet. Ha, tapi meunyoe teukeudi berpaling secara total, nyan jeuet bak peundapat meukabe. Nyang han jeuet inoe berpaling kepada nyang jiôh sabab na nyang toe. Meunyoe na nyang toe, keupeue nyang jiôh? Walau qata'a minal ku' alal awal. Jikalau telah dikoh lé mujna alaih daripada pergelangan tangan, tadong teupeundapat asah nyang peugah jeuet berpaling keunan, maka boleh baginya mujna alaih hukumah sa'id, hukumah lengan bawah, beserta hukumah maktu', hukumah anggota tubuh yang terputus, sikhan terputus bunoe daripada lengan atas. Jadi jeuet kiban galak jih rupa jih. Ti hana istilah, oh lheueh peugah hana lé lakée enteuk, han jeuet lé lakée, teutap jeuet nyan. Meunyoe utang na lagée nyan? Utang lagée nyan cit kah? Meusti lôn utang keudroe 1 juta, lôn peugah ilôn nyoe enteuk lôn lakée bayeue 500 na. Dudoe ka lôn peugah lôn lakée bayeue 500 teuk, hana si 500 han. Hase nyang 500 tok teungoh peureulée péng, 500 teuk payah bayeue kan jeuet lah. Nyang han jeuet meunyoe ka lheueh tajok. Ka meunan? Nyoe kah? Ibra' jeuet peugugur. Ha, teuingat. Ha. Nyoe ka lheueh tajok nyang han jeuet. Ibra' deh keunan khilaf, na peugah hibah, na peugah kon hibah, iskat utang. Nyoe bak, nyoe ragu-ragu, meunan lé. Nyang inoe lé nyang ka jeulaih. Jadi, itanyoe hak teuh tacok kisas, takoh jaroe gob etno. Ha. Dudoe ta'udul etno, ka lheueh takoh jaroe gob etno. Nyan peue hak tanyoe nyang na bak jaroe gob dari inoe sampai trok inoe ka gugur ngon gara-gara takoh inoe? Hana gugur lom. Tapi han jeuet koh lé. Ha, inan sagai. Karena iron ka neupiléh kisah sigoe sagai, hana istilah kisah bacut-bacut. Kisah bacut-bacut hana istilah, kisah dua-dua goe hana istilah. Kisah sigoe berlaku. Meunyoe droeneuh watée neucok kisah neubeurpaléng dari jatah droeneuh etno, neupiléh etno, et pergelangan tangan, nyan nyang keu nyan hak kisah droeneuh sigoe. Cuman karena hak droeneuh mantong na bak jaroe gob, ha, dari inoe sampai etno teut, nyoe jeuet neulakée hukumah. Hukumah sa'id, hukumah maktu' minal addi. Sabab addi hana putôh mandum. Musamma addi sampai keunoe. Nyang putôh bak addi etno sagai. Ha, berarti nyang maktu' ka etno. Hukumah sa'id, hukumah maktu' minal addi. Nyoe ka lheueh neujok kisah na. Ha. Oh, kan? Meuli bak ya. Oh. Meuli tabeuet lé, hana mau praktek lé, hana koko jaroe ureueng lé tu. Kadang dua uroe teuk meuho praktek, nyoe ka berlaku hukum jinayat dah. Kadang kana kanun jinayat dua uroe teuk. Ya. Nyang ka kan falahu hukumah sa'id ma'a hukumah maktu', hukumah maktu' minal addi. Alasan jeuet karena jih gohlom icok iwat. Nah, geulantoe bayeue iwat daripada jaroe dan lengan bawah dan lengan atas nyang maktu' gohlom icok, maka boleh. Nyang barô lheueh icok iwat paleuet jaroe. Nyang iwat nyoe kon lé icok lé si mujna alaih. Ka jih jeuet. Cuma kisah sagai nyang han jeuet lé. Siat lakée koh lom hanjeuet. Hana puas keu ureuëng nyan ukoh paleuet jaroe tok ureuëng nyan. Broken ka karena sayang, kududoe ka gadoh sayang ka. Sayang keu ureuëng nyan ka hana ideh ukoh. Hana ideh ukoh lengan-lengan koh paleuet jaroe tok. Dudoe ka hana sayang lé ureuëng nyoe, hana puas lé watée ureuëng nyan payah koh lengan-lengan lom. Nyan hana silé nyan. Ti keu lengan lakée hukumah mantong, nyang koh sigoe jih. Walau audhahahu fadhahaba dhau'uh. Audhahahu. Dan jikalau meunusuk sampai keu tulang lé si jani akan mujni alaih, maka hilanglah cahaya matanya si mujni alaih. Nyan beutôi ibarat nyan. Beutôi mandum meunan. Lau audhahahu fadhahaba dhau'uh, beutôi. Hah? Ha. Berarti ngon geukheun fadhahaba dhau'uh, ka idalalah bahwa nyang ditusuk inan bak mata. Hilang cahaya mata. Mata tanyoe na cahaya di dalam. Na sinar mata tanyoe. Peureukheun beuning. Ha. Ureuëng mata rabon neu-eu keuh hana beuning lé mata kan? Ka peue istilah jih masa bahasa Aceh kan ka peue? Pada? Meusagôb. Ama asap atau ka meusagôb. Ha. Nyan mata aneuk miet nan eu. Mata aneuk miet kan gleh lom. Mata tanyoe ka meuri jih bacut, hana that gleh lé. Nyan mata aneuk miet, cit berarti aneuk miet umu-umu sithon nan. Beuning deh mata, gleh. Nyang kian dhau'u nyang maksud. Jadi tatusuk sidroe ureuëng, tusukan bak muka atau bak ulée nyang teumbus keu tulang, nyang beurdampak hilang cahaya lam mata gobnyan. Maka gadôh cahaya lam mata, meuhandeuh teuk kalon lé, ya, ka buta geuh. Audhahahu, ha, niscaya ditusuk sampai keu tulang akan nyan si jani, ya. Jadi tanyoe tatusuk gob sampai nampak tulang dan hilang cahaya mata. Ha, nyan watée geucok kisah pih geutusuk tanyoe, ha, sampai deuh, sampai deuh puan, sampai deuh tu, sampai deuh tuleueng sian. Nyan watée lheueh geutusuk sampai deuh bak tuleueng, ha, meusti tacop gob intang nyoe. Nyoe keunan tuleueng dalam bruek batok ulée. Tacop gob inoe sampai teumoh teumbus bak tuleueng. Ha. Nyan watée geucok kisah nyoe, kan cit geucop intang nyoe teumbus bak tuleueng. Karena bunoe tacop gob teumbus bak tuleueng berdampak kepada gadôh cahaya mata yang berimplikasi kepada buta. Watée geucok kisah bak tanyoe, geucop ilée. Teuk tanyong, na deuh mata? Ha. Oh, na deuh lé ka buta. Ha, ka beres berarti. Ha, ka sama. Fa in dhahabat dhau'u fa dhahirun. Maka jika hilanglah cahaya mata gara-gara tacok kisah lagée nyan, fa dhahirun, maka demikian ka zahir, ka setimpal berarti. Ha. Nyoe nyang susah meunyoe teukeudi han item gadôh, peue tacop dua gateut. Ha. Wa illa, dan jika han item gadôh. Ha. Adhahabahu bi akhaffa mumkinin. Niscaya dipeuhilang ianya mujni alaih akan cahaya mata jani dengan yang paling ringan mungkin. Yang paling ringan sesuatu yang memungkinkan untuk peugadôh cahaya mata. Nyang bék tusuk sigoe teut. Oh, hana si tusuk bunoe, teuku balah bunoe hana buta mata gohlom. Toh sigoe teut theun. Ha, hanjeuet. Tusuk teutap sigoe, gob sigoe tusuk tanyoe, pane jeuet tanyoe tatusuk gob dua goe. Watée tacok kisah teutap sigoe tusuk. Man karena mata jih teuga that, han item gadôh, han item buta lom, mita cara laén untuk peubuta. Ha, pat cara peugah. Ha, adhahabahu bi akhaffa mumkin. Dipeugadôh akannya cahaya mata si jani dengan yang paling ringan mungkin. Makna jih dengan perbuatan mungkin yang paling ringan. Ha, bék taplé ie raksa aju phon kon. Atau tayak cop aju, taculok rukok-rukok aju phon kon, bék meunan. Ha, na cara apa? Lagée takrib hadidin muhma, mendekatkan besi yang telah dipanaskan min hadakatih pada mata hitamnya. Ha, nyan cara. Tacok beusoe ukuran gagang kacamata, peuseuuem lé. Di peuseuuem peutoe bék culok lam mata. Peutoe mantong, peutoe beuhabéh toe. Ha. Ngon wab seuuem nyan gadôh keudroe, leleh enteuk, ha, nyan kan dari ie mata nyan na. Ha, leleh ka buta keudroe di ulée. Cara na. That ngeri-ngeri cara. Oh, ka. Au wad'i kafur fiha, atau tapeuduek kafur lam ata, cok kafur-kafur ajaib mana. Cilok kafur ajaib, tapéh ka jeuet keu teupông bacut, taplè lam ata, buta keudroe. Ha, keu ijarah na. Ambek cungke pih. Walau latamahu latmatan tudhibu dhau'ahu ghaliban, fadhahaba latamahu mislaha. Jikalau menampar ianya si jani akan mujna alaih, akan satu tamparan tudhibu yang dapat dipeuhilang lé tamparan nyan akan cahaya mata mujna alaih pada kebiasaan. Tatampa gob that tiga, ukuran tatampa brat binéh mata lom keunong. Gara-gara tamparan tanyoe nyan membuat cahaya mata gob gadôh buta. Nyan teucok kisah kiban. Latamahu mislaha. Ditampar lé mujna alaih akannya si jani, akan misalnya tamparan si jani. Ha. Icok ju balah bak si jani, bak mujna alaih. Ha, ka tampa ju jani beugöt tiga. Lheueh tampa göt tiga, geutanyong mantong deuh. Fa illam yadhhab, maka jika hana gadôh lom cahaya mata, ha, udhiba bil mu'alajah. Ha, dipeugadôhkan akan cahaya mata si jani bil mu'alajah deungon geuboh ubat. Mu'alajah ti deungon cara, deungon geupeugöt cara lagèe nyang ka na ateueh bunoe kama dzukir. Kon meucéh boh ubat juga. Mu'alajah nyan deungon, peue kheun? Deungon cara ju, mita cara ti nyan mu'alajah. Nyang bèk ngon tampa sigoe teuk, sabab tampa sigoe mantong. Ya, tampa sigoe teuk hana masalah lé. Dihilangkan akan cahaya mata si jani deungon geumu'alajah, deungon geumita cara, atau deungon geuobati, lagèe nyang ka lheueh geupeugah ateueh bunoe, geuboh gaphô dalam. Ha, toh tajak bak dokto, toh tanyong, toh ubat si macam nyang jeuet keu buta mata. Jok aju. Taplè aju keunan. Lam mata jih. Ka, wassam'u kal basar yajibul qisas fihi. Bermula pendengaran sama lagèe penglihatan, wajib qisas padanya. Bisirayah, dengan sebab implikasi bak pendapat asah. Makna wajib qisas dengan sebab sirayah, itanyoe tatampa ureueng. Dudoe meukloe itu ka gadôh samak bak jih. Nyan, gadôh samak gara-gara implikasi dari tamparan meunoe. Sirayah nyan meunyoe basa tanyoe meu-eu. Wajib qisas pada samak lagèe mata. Makna jih tahilangkan fungsi organ mata. Wajib qisas, menghilangkan fungsi organ pendengaran, wajib qisas cit. Ha, nyang tahilangkan nyan bisirayah, kon seucara kasdan. Itu tujuan beungèh that keu jih tatampai, hana reuncana neuk peukloe. Man dudoe beureutoh geundang teulinga, ka kloi. Hana lé peunangkap sinyal di dalam, ka lheueh. Gara-gara kreueh that bak taantok, atau kreueh that bak tatampa. Nyan berarti gadôh peundengaran bisirayah kheun. Ha. Nyan wajib qisas. Wajib qisas samak, pada samak dengan sebab sirayah bak peundapat asah. Alasan li'anna lahu mahallan madhbutan. Karena bahwa sungguhnya samak itu ada tempat yang terukur. Samak nyan terukur jih, terukur di tacok qisas. Kiban cara terukur? Hai ta mita cara, sai bèk dideungoe lé. Ka beureh berarti. Ha, tanyong lé mantong deuh. Ha, ha. Nyang mantong deuh berarti. Gohlom sép, mita cara lom, taboh ubat-ubat peue nyang na, nyang na lam punyueng dia culok. Wak jih beukloi. Wa kadzal batsyu wad dzauqu wasyammu. Ha, demikian juga wajib qisas lom batsyu. Batsyu kekuatan tangan. Lam bahasa Arab batsyu kheun. Ha. Wa dzauq, kekuatan perasaan nyang bak lidah iduek. Wasyam, kekuatan ciuman nyang bak idong iduek. Jadi fungsi tangan, fungsi perasaan lidah, fungsi pendengaran, fungsi penciuman. Ha, nyan geucok qisas mandum. Tapeugadôh fungsi penciuman gob sehingga hana beda lé meuseu parfum ngon èe manok. Ha. Tapeugadôh fungsi lidah gob hana beda lé, hana teurasa lé phét, masen, meuhong, maméh, tabeue hana beda lé. Meunan cit fungsi batsyu tindakan tangan, ha, fungsi kekuatan tangan, hai geubeuet lé jaroe. Meukeureupu jangée ék geubeuet. Bila anda neuyue beuet, neuyue beuet neubatée, ha. Nyan berarti ka gadôh batisu kan, keukuatan batisu. Nyan wajéb kisas bak peundapat sah. Alasan li'anna laha mahallun. Ha, nyoe na alif keu ha, nyan jamak, jamak dari mahallun. Nyoe mahallun nyan hana alif keu ha, nyoe na alif keu ha nyan mahallu meunan bari. Li'anna laha mahallu madhbutah. Karena bahwa sungguh baginya batisu, zauku dan syammu itu ada tempat-tempat yang terukur. Wa li ahlil khibrah, dan bagi para medis itu ada cara pada membatalkannya batisu, zauku dan syam. Tateuoh cara peubateue, tateuoh cara peuhilang bék peubateue. Nyan meunyoe awak medis ka iteuoh keudroe, na payah meuyak khok pih. Ha. Isuntik mantong simacam ubat bak jaroe, lumpuh u jaroe, na fungsi lé. Ha, isuntik ubat intang punyueng atau itetes ubat lam punyueng, klo punyueng. Isuntik semacam ubat bak lidah, gadôh peurasaan lidah. Nyan kan jeuet ipeubuet lé awak medis. Nyoe jeuet ipeubuet, berarti na cara untuk tatung bala. Ha. Maka wajéb kisas nyan. Kon takoh lidah gob, nyan ka jinayat laén kira. Lidah hana koh, lidah mantong lagée sot. Cuman tapeugadôh fungsi sagai. Ha. Muphom kan? Nyan makna pakon lé peundapat sah wajéb kisas bak batisu, zauku, syammu, alasan jih dua. Yang pertama karena terukur, yang kedua para medis na cara untuk peuhilang ata nyan itu. Ha. Tapi meunyoe untuk peureumuk tuleueng meunoe hana cara. Sabab jih hana tateuoh beusama nyan. Ilôn dum na keukuatan neuayôn parang watée neupoh lôn, sehingga reutak tuleueng lôn meuseu trok 20 senti. Ilôn hana teuntée ék lôn imbangi beulagée keukuatan droeneuh. Bisa saja leubeh. Bisa saja kureueng. Ha, nyoe leubeh ka, leubeh panyang lom reutak, nyoe kureueng ka han sép. Ha, maka ideh bak meuremukkan tulang hana ukuran nyang terukur, terzabit. Maka tidak boleh kisas. Nyoe bak menghilangkan kekuatan tangan, kekuatan penciuman dan kekuatan perasaan lidah, nyan na cara untuk tahilangkan ata nyan dan terukur. Maka lé peundapat sah wajéb kisas inan. Wasani yaqul, peundapat muqabil berkata ia, la yumkin kisas fiha, hana mungkin kisas fiha padanya tiap-tiap batisu, zauku dan syammu. Nyang geupeunafi ju peugah hana mungkin kisas. Sabab sang-sang kisas nyan beumeucéh koh keudeh, ya. Nyoe kon koh sang kon kisas. Sabab dia tapeugadôh fungsi lidah gob beubék ngon cara koh. Lidah beu-utuh lagée sot, tapi hana fungsi lé. Nyang kheun sani, mungkin hana teuoh. Adoh, ka hanjeuet berarti. Nampak sah? Mungkin. Na cara, awak medis na cara, ahli khibrah. Na cara untuk peugadôh tanyan. Ipeumaté ureuëng bijeuet kan? Hai masalah umu nyan, saboh-sagoe lé aja. Nyoe kon seubab. Walau qata'a asbu'an fata'akkala ghairuha ka asbu' au kaf fala qisasa fil muta'akkil bisiraya. Jikalau memotong ia jani akan asabi', akan satu asbu', satu jari, fata'akkala, maka rapuhlah selainnya jari yang dipotong nyan, ka asbu', seperti jari yang lain, atau kaf, paleuet jaroe. Ha. Ta'akkala nyan rapuh atau busuk atau rusak makna jih. Itu takoh asabi' sineuk. Rupa jih dari takoh nyan, nyang biasa nyoe na keujadian meunan-meunan bak ureuëng keunong gula. Ureuëng gula kencing manis meunyoe gula geuh nyan tinggi, nyan kadang-kadang luka bak sineuk nyan imeu-eu mata boh jaroe ju. Ada nyang luka sineuk sagai. Tapi nyoe ureuëng normal jareueng na keujadian nyan. Jadi tanyoe takoh jaroe gob sineuk. Fata'akkala ghairuha, makna ta'akkala, bék fata'kulu ipajoh. Ta'akkal, ta'akkal makna jih rusak ataupun rapuh. Rusak atau busuk na cit makna. Ta'akkala sinnu awil audu, makna lam kamus sara mangkuran wa sakata. Ta'akkala sinnu, ta'akkul gigi. Ta'akkala sinnu, watée geuboh makna lam kamus, sara mangkuran wa sakata. Jadi gigi itu busuk dan gugur, teuleueb. Ha, nyan keuh makna ta'akkala, kon fata'kulu. Jadi, geutanyoe takoh aneuëk jaroe gob sineuk, fata'akkala ghairuha, meubusuk teut jari-jari nyang laén. Nah, makna nyang laén nyoe hana meucéh jari, teumasuk kaf, kaf paleuet jaroe. Maka geubri contoh laén lé syareh ka asbu' au kaffin. Nyan fala qisasa fil muta'akkil, maka tidak ada qisas pada jari yang busuk. Busuk kon ngon sabab takoh. Busuk gurôi. Karena sayang that keu ngon, ngon ka almarhum. Jih almarhum. Ha. Jaroe nyan ka meusyara aneuk jaroe. Jadi ban takoh sineuk aneuk jaroe nyang laén merasa kehilangan cit. Hingga maté keudroe, maté bak dong. Nyan hana kisah bak aneuk jaroe nyang muta'akkil, nyang busuk keudroe. Dengan sebab sirayah infeksi bunoe. Ha. Hana kisah. Cuma keunong iréh sagai, ya. Kisah hana. Wa khurija fihil qisasu min dhihabidz dzau'i biha. Dan ditakhrijkan orang, na ashabil wujuh nyang geupeugah qiyas geutakhrij. Ditakhrijkan fihi padanya masalah mazkur saat nyoe akan kisas. Pane geutakhrij, mukharraj mén jih daripada hilang cahaya mata biha dengan sebab sirayah. Gadôh cahaya mata ngon sebab sirayah keunong goe kisas. Pakon berimbas busuk jari nyang laén dengan sebab takoh satu jari, hana keunong kisas bak jari nyang laén. Ha. Lé ashabil wujuh na nyang geupeusama, sebagaimana idéh bak tatampa ureuëng gadôh cahaya mata ngon sebab implikasi dari tampa, ha, gadôh cahaya mata nyan payah cok kisah cit. Inoe lagée nyan cit huköm, ha, takoh jaroe gob sineuk. Implikasi dari takoh jaroe sineuk nyan busuk jaroe-jaroe nyang laén. Ha, nyan jaroe nyang laén pih payah cok kisah. Nyan na ashabil wujuh nyang geutakhrij. Ada makna takhrij kan geuba huköm bak masalah laén nyang mempunyai kemiripan dengan masalah nyoe. Masalah nyang mempunyai kemiripan ngon masalah nyoe, keu masalah tayateuh bunoe tatampa ureuëng gadôh cahaya mata. Gadôh cahaya mata nyan kon secara kasdan lé si jani, tapi sirayah, implikasi dari tampa kan. Gadôh teuk cahaya mata. Adak meudeh inoe lagée nyan cit. Inoe itanyoe takoh aneuk jaroe gob, implikasi dari takoh aneuk jaroe sineuk, brok aneuk jaroe nyang laén. Nah, meudeh aneuk jaroe nyang laén keunong kisah cit. Nyoe ka hana kisah bak muta'akkil. Nah, maka li ashabil wujuh na sebahagian wa khurrija, bék wa kharaja. Khurrija ditakhrijkan orang. Fihi padanya mazkur akan kisas. Pat geutakhrij daripada masalah hilang cahaya mata biha dengannya siraya. Malée pendapat kuat pakon hana takhrij. Karena lam pandangan atau analisa ashabil wujuh nyang laén, geuanggap hana punya kemiripan. Nah, watée hana punya kemiripan, hana peureulée tailhaq. Nah, meunyoe lam kitab Fawaid Janiyah kan ilhaqul masail bin nadhiriha. Tailhaq masalah binadhiriha dengan masalah-masalah laén yang mempunyai kemiripan atau kesamaan. Nyan kheun takhrij. Jadi na sebahagian ashabil wujuh geuanggap hana kemiripan, hana peureulée ilhaq, hana peureulée takhrij. Ada takhrij nyoe metode jih sama lagée qiyas. Cuman nyoe qiyas usuli nyan khusus wazifah mujtahid. Nyoe takhrij nyoe wazifah ashabil wujuh. Jadi takhrij nyoe tugaih ashabil wujuh takhrij. Mukharraj mén jih haba imam atau nas imam. Meunyoe qiyas lam kitab usul, nyan tugaih mujtahid. Mujtahid mutlak. Ha, teumpat geuqiyas jih nas syara, ayat dan hadis. Nyang kan sagai beda. Metode jih sama, metode jih persis laju, hana beda. Hai ilhaq masail bin nadhir. Qiyas deh ka meunan cit. Ilhaq maskus ilal mansus. Ha, ata nyang na dali dari syarak secara jelas lam ayat atau lam hadis, nyan kan maqis alaih. Ha, masalah nyang gohlom na huköm dari ayat dan hadis geuilhaq kepada masalah nyang ka na huköm. Ha, ma meunyoe ideh huköm masalah nyang gohlom na huköm geuilhaq bak ata nyang ka na huköm nyang berdasarkan ayat dan hadis atau nas syarak. Meunyoe inoe nas imam kon nas syarak. Metode jih sama, nan lagée beda. Meunyoe ideh kheun qiyas, meunyoe inoe kheun takhrij. Ka kan? Lé pendapat muktamad hana peureulée tajak takhrij nyan. Geupeugah teubeda, wa furrika bi anna dzau'a wa nahwah minal ma'ani la yubasyaru bil jinayah bi khilafil asbu' wa nahwiha minal ajsam. Fayaqsuduhu bimahallid dau'i masalan nafsahu. Wala yaqsudu bil asbu' masalan, fayuqsadu bimahallid dau'i masalan nafsuhu. Nyan ala sawab hana ha, yuqsadu kan? Hana ha beutôi kan? Ha, yuqsadu bimahallid dau'i masalan nafsuhu. Nyan beutôi wala kan wa illa. Wala yuqsadu bil asbu'i masalan ghairuha. Nyang meunan beutôi. Dibedakan dengan bahwa sungguh cahaya mata dan umpama cahaya mata. Umpama cahaya mata keuh fungsi pendengaran, fungsi tangan, fungsi lidah, dan fungsi penciuman. Daripada segala ma'ani, ya. Ma'ani nyan berarti fungsi-fungsi ju. La yubasyaru bil jinayat, itu hana dimubasyarahkan dengan jinayat. Bikhilafil asbu', dengan berlainan jari tangan dan umpamanya daripada tubuh. Jadi fungsi-fungsi nyang na bak teulinga, mata nyan hana tatupat bak idu. Ya kan? Kan hana tupat lah. Mesti ada ni. Meunoe ju beda jih. Meunyoe jinayat asabi', nyoe tubuh kasar. Nyoe tubuh kasar kheun. Maka jih kheun ma'ani, kana halôh, hana teupat jih. Saraf, saraf kan halôh. Saraf pendengaran halôh. Kon punyueng, kon nyoe tukang deungoe, i dalam idu, hana teupat, halôh jih. Maka kheun ma'ani. Ma'ani nyoe ka hana makul berarti, hana teupat. Meunyoe asabi', tubuh kasar. Nyang tajinayat nyoe sineuk. Nyoe hana mubasyarah lé meukeunong tan. Watée lôn koh jaroe gob punyok, lôn tarek lom bék keunong nyang laén. Peue pasai watée brok nyang laén ka payah lôn bayeue lom? Ha, ka keunong gisa até lôn. Tapi meunyoe tatampa gob, karena intang toh iduek saraf pendengar nyan hana tatupat pat iduek. Maka bisa jadi watée saát tatampa, terbentur keunong saraf nyan, nah, sabab hana teupat pat iduek. Meuseu teupat pat iduek jeuet teuk, meuseu pura-pura nyang tukang fungsi untuk meudeungoe nyoe. Nyoe punyueng kon untuk meudeungoe, untuk meunangkap suara, untuk jamak suara kheun. Suara nyang tadeungoe nyan mangat meusaho bék berpencar. Ipeusaho lé ôn punyueng. Ureuëng nyang hana ôn punyueng kan deuh cit deungoe. Arti nama na alat ngon deungoe dalam ideh. Ha, na saraf nyan. Saraf nyan pih kon na saboh beuntuk asoe, hana, pih lam urat-urat halôh, han keuh nyan saraf peundeungaran. Jadi, maka geukheun ma'ani lam kitab fikih, istilah ma'ani gata nyang kana jih hana makul, hana teudapat. Nyoe lagée anggota tuboh kasar kan teudapat, jaroe deuh taeu, aneuk jaroe deuh taeu, aneuk gaki deuh taeu, muka deuh takalon, ha, lengan deuh takalon. Maka, watée tajinayat asabi', brok asabi' nyang laén, nyoe tanyoe hana mubasyarah ngon asabi' nyang laén. Ha, brok keudroe hana meudaleh keu geutanyoe kheun, nyang mubasyarah tanyoe ngon sineuk asabi'. Tapi tatampa ureuëng berakibat kepada gadôh cahaya mata nyang implikasi jih jeuet keu buta gobnyan. Nyan kan ma'ani nyan, ma'ani kan hana deuh takalon. Ha, hana teudapat pat iduek keukuatan keumalon, keukuatan mendengar, keukuatan merasakan makanan, keukuatan mencium bau-bauan. Hana teudapat pat iduek. Kon bak idôm nyoe iduek, na urat i dalam nyang berfungsi gata nyan. Maka dia tatampa ureuëng bak idôm, nyan, nyang mubasyarah tanyoe ngon idôm, kon ngon alat nyan. Nah. Muphom, kan? Lagée kana, lagée parabola, dan, ha, parabola kan bulat. Nyang tukang tangkap siaran nan turi kon raga nyan. Ata nyang iyup kupiah nyan kana. LMB, ha, ke LMB nyang tukang drop siaran. Nyang ata nyang drop siaran ni dari satelit. Keu raga nyan, na, raga hana, raga iboh keu pu, ha, keu sebagai mantong. Ha. Raga nyan ibarat nyoe bak punyueng tanyoe ôn punyueng, nyang tukang tangkap suara tai dalam, kon ôn punyueng nyan. Ha, jadi beda jih. Imoh beda ngon teuparak, ka halôh that parak. Wa furriqa, difarakkan dengan bahwa sungguh cahaya mata dan umpamanya daripada ma'ani, fungsi-fungsi organ dum, itu tidak dimubasyarahkan dengan jinayat, dengan berbeda asabu', tangan, jari dan umpama jari nibak tubuh kasar. Maka dikasatkan dengan mahal cahaya umpamanya akan dirinya, akan dirinya apa? Dirinya cahaya. Maka dikasatkan dengan mahal cahaya umpamanya akan dirinya cahaya. Dan tidak dikasatkan dengan as-sabu' umpamanya akan selainnya as-sabu'. Nah, watée takhok ureuëng bak mata, karena mata nyan mahal iduek cahaya mata. Sama dengan watée takasat ureuëng tapoh bak mata, nyan secara tidak langsung ka meukasat kepada diri cahaya mata. Maka wajéb geucok kisah di tanyoe peugadôh cahaya mata tanyoe. Ha, istilah jih meunoe. Nyoe mata, kekuatan melihat iduek lam plôk mata, kekuatan mendengar iduek lam plôk punyueng, kekuatan merasa makanan iduek lam plôk lidah, kekuatan mencium bau-bauan iduek lam plôk idông. Ha. Watée takasat tapoh ureuëng bak idông, secara tidak langsung ka meukasat keu menghilangkan ata nyan. Maka watée gadôh ata nyan, fungsi nyan bak gob, geucok kisah di tanyoe. Tapi meunyoe takoh asabek sidroe ureuëng, aneuëk punyok takoh, nyan na meukasat keu koh nyang laén, meutingak teutan. Tapi watée tajinayat gob intang punyueng, walau keudeh tajak peugah ilong hana tujuan keuneuk peuklo jih, tapi karena iduek kekuatan mendengar lam punyueng inan mahal ni. Ha, maka kheun yuqsadu bi mahallid dau'i nafsuhu. Ha, dikasatkan dengan mahal cahaya mata umpamanya akan dirinya cahaya mata atau mahal cahaya. Beda surah ngon takoh asabek. Ha, tidak dikasatkan dengan as-sabu' akan selainnya as-sabu'. Sabab nyan takhok plôk wi. Ma takhok plôk ngon meukhok jih-jih, sabab jih na lam plôk nyan. Meunyoe as-sabu', as-sabu' nyoe kon plôk nyoe. Klem-kleh kada kah? As-sabu' nyoe berdiri sendiri jih, kon as-sabu' nyoe iduek lam plôk nyoe. Hana. Kan di takoh nyoe deh nyang mubasyarah talakukan jinayat bak nyoe. Keunoe meuteupeh bitan. Ha, tapi meunyoe watée tajinayat gob intang muka, ha, keunong mata nyoe, tampa gob keunong mata. Nyang karena mahal cahaya mata iduek di dalam mata, jadi secara tidak langsung dia ka takasat keu ata nyan. Meunan cit tatampa bak gob bak mieng inoe, keunong bak binéh punyueng. Ha, pendengaran, kekuatan mendengar iduek mahal jih lam punyueng. Jadi secara tidak langsung, watée tatampa ureuëng meunyoe gadôh fungsi pendengaran ureuëng nyan, berarti tanyoe ka takasat keu ata nyan. Beda ngon takoh jaroe, brôk jaroe nyang laén, kan ada kasat nyoe keu untuk peubrôk jaroe laén. Nah, jaroe nyang laén pih mahal jih kon bak jaroe nyoe, meukleh-meukleh keudroe, berdiri sendiri jih. Beda ngon kekuatan mendengar iduek lam punyueng, kekuatan melihat iduek lam mata. Watée tajinayat plôk jih, keunong jih-jih nyang na i dalam. Ha, plôk itu istilah. Watée tajinayat plôk, keunong jih-jih nyang na i dalam. Ha, keunan beda hukum. Oh, ha. Dikasatkan dengan mahal cahaya umpamanya akan dirinya cahaya, dan tidak dikasatkan dengan usbu', dengan jari, akan selainnya usbu'. Nyang biasa meunan kan, iktireue ateueh musanneh lé. Pertama, pakon hana geutuléh nas di ateueh. Dan meudeh, "Lau qata'a asbu'an fata'akala ghairuha, fala qisasa fil muta'akkil 'alan nas." Nah, meudeh meunan. Sabab dudoe teupeuriksa lé Jalaluddin Mahalli, geudapati na ashabil wujuh nyang takhrid keupada wajéb qisas. Berarti watée geutakhrid keu wajéb qisas, wajéb qisas nyan qaulun mukharraj. Hana wajéb qisas 'alan nas. Wajéb qisas 'ala qaulil mukharraj. Lagée nyan idong teuk. Tinan dua boh kaul. Kaul pertama nas, kaul kedua qaulun mukharraj. Qaulun mukharraj hakikat droe wajhun bak ata ashab. Geukheun qaulun karena iktibar mukharraj meunan jih teumpat geutakhrid jih. Karena geutakhrid dari haba imam, maka jih kheun qaulun. Pendapat nyang geutelurkan dari haba imam. Ha, karena iktibar asal jih kaul, maka jih kheun teuk kaul. Nah, hakikat droe pane kaul nyan. Wajhun nan. Ha. Nyang sama dengan iktireue keu Teungku Nawawi, pakon hana geutakbir ngon nas. Padahai ka geujanji lam khutubah, Meunyoe teukeudi bak masalah nyan, lé Imam Syafi'i geupeuteubiet saboh fatwa sagai, nyan geukheun nas. Meunyoe watée geutakbir ngon nas, nyan menunjukkan kepada Imam Syafi'i geupeuteubiet fatwa bak masalah nyan cuman sekali fatwa, hana dua goe. Dudoe na ashabil wujuh nyang geujaweueb huköm bak masalah nyan deungon cara geuilhak bak nas imam nyang laén. Ata kaifiat teujadi nas nyoe watée geutaswir lam kitab Mughni, bahwa geujaweueb lé imam akan dua boh huköm nyang berbeda bak masalah nyang mutasyabihataini, nyang punya kemiripan. Nah, imam geujaweueb dua boh huköm nyang berbeda bak dua boh masalah nyang punya kemiripan. Nyan lé keujadian asal jih. Nyoe contoh dayah, contoh jameun kon, laju taboh contoh nyan mangat gét jrai. Ha? Boh panah ngon boh ceumpeudak. Ha. Meusé boh panah, huköm pajoh boh panah mubah. Huköm pajoh boh ceumpeudak meusé meukruh, karena tiga that bée. Ha, meusé meukruh jih. Nyan peundapat imam, sigoe sagai geufatwa lé imam. Pajoh boh panah mubah, pajoh boh ceumpeudak meukruh. Nyoe na dua goe geufatwa, berarti ka kaulain inan. Nah, tapi karena sigoe geufatwa, dudoe geupeugét teuk peunelitian lé ashabil wujuh. Ha, boh panah boh ceumpeudak mirip dua, mutasyabih, seurupa. Geutakhrij teuk nyang meunan huköm mubah nyang na bak boh panah, tamé keunoe bak boh ceumpeudak. Ha, huköm meukruh nyang na bak boh ceumpeudak, tamé keunoe bak boh panah. Sehingga bak bandua boh masalah nyan na dua boh kaul, nyang saboh nas, saboh mukharrat. Ha, idang khilaf nyan. Peue huköm pajoh boh panah? Khilaf. Khilaf soe? Na peundapat imam mubah, peundapat ashabil wujuh meukruh. Nyang meukruh peundapat ashabil wujuh nyoe ata geutakhrij dari huköm nyang na bak pajoh boh ceumpeudak. Mana takhrij geumé jih basa Aceh, geucok huköm nyang na idéh geumé keunoe, geusuet idéh geumé keunoe. Ka jeuet kheun takhrij. Kaul mukharrat. Geutakhrij. Maknanya kan wa kharaja, ditakhrijkan padanya, al-mazkur yaitu akan kisah pat geutakhrij dari masalah gadôh cahaya mata dengan sebab sirayah. Jadi bak masalah yaitu noi. Hai, biasa deh, ashabil wujuh. Ulama inoe kan hana takhrij lé, nakil, nakal-nakal sagai. Geunakal-nakal peundapat ulama awai sagai, meunan na geutakhrij lom. Huköm nyang na hadisah inoe geupeutamong lam umum huköm nyang ka lheueh geukeubah lé ulama awai. Kon geutakhrij cit. Hana kheun takhrij. Hana istilah takhrij nyan. Cuman geupeutamong, dia kan tamita lé bura-bura, tamita ibarat taeu ya item cocok nyan. Mesti lagée contoh, masalah wakalah tadi, wakalah iba lé angén, wakalah blah deh bintéh jeuet. Nah, tapeusama teuk. Nyan kan beusama, pane takhrij lagée nyan. Tapeusama blah wakalah blah deh bintéh, hana takalon ureuëng nyang taukil keu geutanyoe deuh tadeungoe su tok. Takabul, ka sah wakalah. Ulôn akad wakalah nyan akad jaiz. Ha, tapeusama teuk nyan surah jameun. Ha, nyan jameun hana lom na alat, keu ngon cara iba lé angén. Nyan inoe ka na alat. Berarti ka nyan dasar lé ulama berfatwa huköm wakalah rot telepon jeuet. Malah meunyoe lam kitab Syarwani, lam Tuhfah di dalam, karena Syarwani udeb gobnyan abad keupadum udeb gobnyan roh? 10. 10 Hijrah nyan udeb. Abad 10, 11 roh. Pokok jih ka abad ka modern bacut, ka ditemukan telegram katanya. Ha, ka na telepon, tapi mantong telepon weng na. Telepon weng nyan gru-gru lé taweng na. Ha, ka na telegram. Silki ka, silki nyang lam kitab Hasyiah Syarwani, meunyoe taseutôt lam kamus, telegram na. Nyan jeuet wah nan, wakilah rot nan jeuet nan, rot silki nyan. Jadi, meunyoe masa awai likot nyan, gohlom na alat-alat nyan, nan. Maka lé ulama awai geupeugah huköm cara iba lé angén sagai. Nyan lagée hana kheun takhrij nyan. Kheun takhrij berarti peue istilah jih roh? Sama huköm. Sama hukôm, tapi hana geuistilah takhri. Takhri nyan biasa ka sabil wujuh. Sabil wujuh nyang peubuet, peue sabil wujuh mutaqaddim atawa sabil wujuh mutaakhir, sabil wujuh dudoe. Sabil wujuh watée geuistilah sabil wujuh kon beumeucéh na geubeuet langsong Imam Syafi'i pian. Sabab sabil wujuh deh ureuëng nyang takhri hukôm dasar ateueh nas imam kan. Mujtahid mazhab, mujtahid mazhab nyan ka sabil wujuh kan. Walau hana geubeuet langsong Imam Syafi'i, sabab ta-eu contoh-contoh sabil wujuh. Na tabakat droe, na generasi, generasi phon, generasi keudua, generasi keulhée. Ta-eu lam tabakat-tabakat generasi keulhée, ureuëng hana seumasa ngon Imam Syafi'i dum. Pih sabil wujuh cit kheun. Man buet tanyoe inoe peue buet nan, peue ilhaq. Tapi lam istilah-istilah kita ilhaq cit kheun. Ha. Cuma hana kheun takhri lagée model nyang geulakukan lé sabil wujuh. Peue han tajeuet kheun atawa memang han jeuet kheun kiban. Kadang han tajeuet kheun sabab hai taanggab droe hana sama ngon ureuëng nyan. Atawa han jeuet kheun. Nyang keu beda kiban. Sabab udeb Imam Syafi'i, ha, nyan keuh istilah Imam Syafi'i peugét lam khutubah. Udeb Imam Syafi'i abad ke-6. Abad ke-6, akhé abad ke-6 udeb geuh nyan. Ha, ini abad ke-7, ha, karab tamong abad ke-8. Jadi, meugobnyan mantong dum kapasitas Imam Syafi'i mantong, takhri nyoe geupeugah keu buet sabil wujuh. Hai tabuet contoh keunan, takhri lé sabil wujuh dari nas imam. Idéh langsong. Oh, meunoe. Nyan. Hana teuingat peugah meunoe. Iteubiet istilah nyan sabab tatakhri kon bak nas imam langsong. Meunyoe tanyoe mukallid, itanyoe kon mukallid kon sabil wujuh, ho. Pane bak nas imam nyoe tatakhri. Peugangan kitab nyang talop kon kitab Imam Syafi'i. Kitab Imam Syafi'i kan kental-kental that mantong ibarat. Talop tamita hukôm bu kitab talop. Fathul Mu'in. Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Ha. Kitab-kitab nyan dari teudu. Berarti teukeudi tailhaq hukôm itu kan tailhaq dari nas imam cit. Sabab meunyoe na pat ilhaq bak nas imam, pasti ka leubeh dilée geupeugah hukôm nyan lé sabil wujuh. Ha. Itu lagée teujadi masalah-masalah baru inoe nyang gohlom na hukôm. Nyan cit han tatupat ilhaq bak nas imam. Bak meunyoe na ka pasti na peundapat sabil wujuh. Jadi buet tanyoe hana geuistilah takhri lagée nyang istilah. Karena teukeudi tailhaq pun kon tailhaq bak peundapat imam. Paléng tamita fatwa Subki, kan nyan biasa tanyoe. Tamita fatwa Suyuti, tamita fatwa Muhammad Ramli, nyan keu ulama dudoe mandum. Ha, pakon nyan pilihan, nyan nyang ka geusepakati lé ramé ulama. Lagée nyang ka geupeugah lam kitab Sab'atun Kutub Mufidah, kitab ata ulama Yaman nyan. Ata kitab puan, Said Alawi As-Saqqaf laén nan keuh. Ulama Yaman. Lam kitab nyan ka geupeugah geusepakati lé ulama Ahlussunnah, mayoritas ulama ka sepakat bahwa peugangan tanyoe akhir zaman nyan keuh keu peundapat nyang ka geutarjeh lé Ibnu Hajar. Ha, meunyoe ateueh nyan Imam Nawawi, toh nyang ka geunakal lé Ibnu Hajar nyan nyang ka pasti kuat. Di bawah nyan Muhammad Ramli. Ha, geubu tacok nyang laén, karena nyan ka geusepakati. Na nyang laén dit that ureuëng peugah, nyang le-le ureuëng peugah lé, nyang ramé ureuëng peugah kiban. Maka sampai uroe nyoe peugangan ulama-ulama Nusantara teutap kitab Ibnu Hajar lé teucari hukôm, Tuhfah lé geubuka. Hana lam Tuhfah baru geulop kitab laén. Sabab jih meunyoe bertentangan Ibnu Hajar ngon Muhammad Ramli, nyang kuat Ibnu Hajar. Sabab Ibnu Hajar leubeh ihtiyat geuh nyan bak geufatwa hukôm. Meunyoe Muhammad Ramli agak moderat bacut pemikiran geuh nyan, ha, leubeh le kemudahan. Ada lagée puan, lagée pendapat kurban jeuet keu ureuëng meuninggai. Ni bak Muhammad Ramli bolehkan nan. Na pendapat jeuet. Pendapat nyang kuat teutap han jeuet keu ureuëng meuninggai meunyoe teukeudi hana diwasiet. Nyang keurat nan mantong jawaban jih. Jadi meunyoe keu geutanyoe inoe han jeuet takheun takhrid istilah qaulun mukharraj. Karena takhrid nyoe kon dari imam, paléng taseutôt fatwa-fatwa ulama mutaakhirin, ha, kemudian tapeusama teuk, tapeucocok. Ha, miseue lagée contoh bunoe kasus jeuet wakalah ilikot bintéh. Ha, tapeucocok teuk jeuet wakalah iba lé angén. Ha, tapeucocok teuk lagée keujadian bak geutanyoe ngon telepon, telepon ka imé lé angén nyan. Ha, melalui kawat imé. Oh, ka. Nyang ka abéh, ka trok pasai. Trok bak bab. Man meunoe, man jawaban jih lom teuk. Man pakon, na, pakon lé Imam Nawawi hana geutuléh nas, na. Hana geutuléh nas ya teuk. Nyan jih jawaban na dua, bisa jadi Imam Nawawi geuseutôt kitab asal, karena lam Muharrar hana geutuléh. Akai gobnyan pih hana geutuléh. Bisa jadi, untuk tajak peugah nyan nas, nyan hana dali nyang kuat, maka hana geutuléh lé Imam Nawawi. Sabab, peugah peundapat imam atau peundapat ashabil wujuh mutakaddim, nyan itamong lam bab riwayat kheun. Meunyoe itamong lam bab riwayat, beurlaku lagée aturan riwayat hadis, ha. Jadi, lé ashabil wujuh dan ulama-ulama dudoe nyoe watée geunakal atau geuriwayat haba imam, nyan lagée model riwayat haba Nabi cit. Ha. Geupareksa, soe nyang tukang peugah, ha. Nyang peugah Imam Nawawi na berpendapat, Imam Syafi'i na berpendapat, pulan, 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 soe tukang peugah? Geukalon, ha. Oh, nyang tukang peugah nyan peue nyoe murid Imam Syafi'i langsong, atau ureuëng nyang peugah nyan na sikah ngon hana sikah, nyan peungaroh nyan. Maka, murid Imam Syafi'i nyang paleng sikah dalam riwayat haba Imam Syafi'i Rabi'. Sabab nyan na geukheun keudroe geuh lé Imam Syafi'i, "Anta atsaqu man rawa anni," kamu orang yang paling wasikah, orang yang meriwayatkan daripadaku. Ha, nyan Rabi'. Rabi' ureuëng nyang paleng, ashabil wujuh nyang paleng geujamin lé Imam Syafi'i. Maka jih, watée na teujadi beda-beda peundapat di kalangan ashabil wujuh, nyoe metode cara tarjih jih geukalon lé soe nyang riwayat, soe-soe nyang peugah. Nyang peugah haba Imam Syafi'i pulan-pulan soe-soe. Nyang peugah haba Imam Syafi'i pulen-pulen soe-soe. Ha, itu baru tarjih tu. Lagée metode jih, min babi riwayat nyan. Nyan kan riwayat tu lé ashabil wujuh, riwayat dari Imam Syafi'i, riwayat bak ureuëng yub nyan lom. Ureuëng yub nyan riwayat lom, yub nyan lom, sampai trok bak masa Imam Rafi'i, sampai trok bak masa Imam Nawawi. Ha, dan trok masa Imam Rafi'i geubukukan di lam Muharrar bina pendapat-pendapat nyang ka lheueh nakal dari ashabil wujuh dan dari imam duma. Geutarjih tu. Salah saboh metode tarjih jih ka lagée nyan, kalon keu dali, kalon keu ureuëng nyang peugah nyan. Le cara tarjih tu man. Teumasok salah saboh metode tarjih, kalon soe nyang ramé peugah. Ha. Cuma meunyoe Imam Nawawi hana that geupaké metode nyan. Nyang salah saboh nyang membedakan metode tarjih Nawawi ngon Rafi'i, meunyoe Rafi'i teumasok geutarjih lom ma alaihil aksar, toh nyang ramé ureuëng. Nyang ramé ureuëng peugah toh. Nyang Imam Nawawi ma alaihil aksar kon salah satu peunentu tarjih. Dalil nyang peunentu tarjih. Dali nyang geukeumukakan nyan kuat atau hana? Nyoe kuat, kuat peundapat. Nyoe hana kuat dali, hana kuat peundapat. Teukeudi dali nyan kuat, ureuëng nyang peugah dit, ha, nyang ramé ureuëng peugah dali leumoh, nyan teutap geutarjih nyang dali kuat, walau dit ureuëng peugah. Nyang Imam Rafi'i han, Imam Rafi'i meunyoe ka le ureuëng peugah, ha, nyan meunyoe kon memang na geupeugah lé Imam Nawawi, peue pasai ramé ureuëng peugah. Ha, ka meunan. Imam Syafi'i, ha, meunyoe kon kareuna na geupeugah lé Imam Syafi'i, peue pasai ramé ureuëng peugah, ramé ureuëng peugah, kon ramé ureuëng teupeue meunan. Ha, ramé ureuëng teupeue ata gobnyan marit. Nah. Karena Imam Rafi'i nyan salah saboh metode tarjih ma alaihil aksar, ho nyang ureuëng ramé. Nyan jih untuk tapeulajari ata nyan payah tabaca kitab-kitab nyang geubahas nyang khusus. Maksud untuk na peurunoe metode tarjih, kiban cara tarjih, dia kan tabeuet kitab nyan. Nyan beuleu neubaca lagée kitab Sab'atun Kutub Mufidah, ha, ata ulama Yaman, na inan na peurunoe dum metode-metode cara geutarjih, nyan mujtahid nyan teuh-teuh tingkatan. Nyan na kitab khusus nyang geukarang lé ulama dudoe bak lôn na nyang peurokon generasi-generasi ashabil wujuh. Mulai dari Imam Syafi'i generasi pertama soe-soe, generasi kedua soe-soe. Nyan takalon lam generasi-generasi terakhir nyang mantong geuboh nan Ashabil Wujuh, kan murid Imam Syafi'i, trok 300 thon seulang udeb ngon Imam Syafi'i. Ashabil Wujuh cit kheun. Maksudnya ka mangat dia kheun Ashabil Wujuh, taboh makna murid. Ashab nyan nyang makna keu ureuëng nyang menyertai, nyan meunyoe makna lughat. Sahib. Maka jih dia kheun sahib Abu Hanifah, nyan kon ngon makna jih murid geuh. Jadi lagée na salah sidroe murid senior Abu Hanifah nan gobnyan Yusuf, Yusuf peue na tuwoe lom. Nyan watée lam kitab meurumpok sahib Abu Hanifah, sahib Imam Malik. Nyan makna jih kon ngon. Murid nyan. Ma murid kan menyertai ngon nyang sabé-sabé. Ya sahib Imam Syafi'i. Makna sahib Imam Syafi'i, nyang keu murid Imam Syafi'i. Jamak jih ashab. Sahib jadi jamak ashab. Ashab Syafi'i. Nah, nyan meunyoe kheun ashab Syafi'i, nyan ka pasti murid langsung. Tapi nyang istilah ashabil wujuh, nyan gohlom teuntée murid langsung. Makna ka jeuet keu makna mustalah lé. Tapi nyang geukheun ashab Syafi'i, nyan meusti murid langsung. Karena murid Imam Syafi'i na generasi pertama, na generasi kedua. Generasi pertama rata-rata jeuet keu mujtahid dum, termasuk Ahmad bin Hambal. Ha, jadi na generasi murid Imam Syafi'i watée di Baghdad, Qaul Qadim. Ha. Dulu watée Imam Syafi'i berpindah tempat keudeh u Mesir, murid nyang di Baghdad ramé nyang hana ikot lé, termasuk Ahmad bin Hambal. Nyan dudoe ka jeuet geuijtihad huköm keudroe geuh. Nyoe lagée na murid-murid nyang laén na padum droe termasuk Buwaiti dan Al-Muzani nyan geuseutôt lom Imam Syafi'i keudeh Mesir. Jadi jih meunyoe untuk taneuk peureukeun, taneuk jelaskan ata nyan harôh tapelajari sejarah lé nyan. Tapelajari sejarah, beutatusoe soe-soe murid Imam Syafi'i, generasi gobnyan, generasi pajan nyan. Hal nyan murid Imam Syafi'i peue mulai di Baghdad kon. Nyan keu na manduman. Na manduman lam kitab geukarang lé ulama dudoe na cit atau ureuëng Indonesia karang, soe nan Doktor Asef peue lé nyan. Kon Asef nan, nan keutuwoe lôn ureuëng Mesir. Disertasi gobnyan khusus tentang sejarah Qaul Qadim dan Qaul Jadid Imam Syafi'i. Tubai nyang kitab karang lam bahasa Arab pih. Anan na geupeugét tabel kan, tabel lagée peue sketsa. Ha, mulai dari Imam Syafi'i phon, ya, murid Qadim, Qaul Qadim, murid Qaul Jadid. Nyan dudoe mazhab Imam Syafi'i peucah dua boh aliran lom. Na aliran Khurasan, na aliran Iraqiyun. Ha, Imam Syafi'i, Imam Nawawi roh lam aliran Khurasan. Peucah lom mazhab Imam Syafi'i nyoe, na dua boh aliran. Ha, nyan na teuk bagi-bagi sampai trok u yup keunoe. Maka lam kitab lagée bab-bab seumayang jamaah deh, kan na dua boh tarik kan? Na tarik Murawadhah, na tarik Iraqiyin. Na Murawadhah keu Khurasan. Ha, bab Khurasan nyoe terdiri dari peuet boh balad di dalam jih. Salah saboh balad nyang paleng rayeuk, balad Marwazin lé, lé Marwazin, lé Marwan. Maka keudeh tarik Murawadhah. Bab seumayang jamaah na. Na bak jilid sa nyang seumayang jamaah ihalangi lé bintéh atau ihalangi lé jeureuja. Na surah-surah, kana dua boh tarik dia. Atau imum bak teumpat nyang reundah, makmum bak teumpat nyang manyang. Nyang keubeda na tarik Murawadhah, na tarik Iraqiyin. Na sebahagian tarik nyang geusyarat watée geujak makmum beuteupeh ngon ulée imum nyang beudosa. Na saboh tarik teuk hana syarat, adak manyang lambong that makmum pih jeuet. Ha. Ha, maka jih lam mazhab Syafi'i nyoe na dua boh tarik ente, na tarik Murawadhah, na tarik Iraqiyin atau Khurasaniyin. Na, Khurasaniyin dan Iraqiyin. Khurasan Iran inoe. Iran ni, ya, Irak, Irak aja. Jadi tapelajari lé ata nyan beukayun tabaca-baca baru meuho, mahan mawa-wa sabe tabeuet hana jeulaih. Ha, hai tem muphom. Ka taseumeubeuet mahli kadang-kadang gohlom gét muphom, itanyoe mantong mawa-wa lam pikeran teuh. Watra lé takrit-takrit na, na, ngam na. Nyan hanjeuet keu nyan, masa ka taseumeubeuet mantong hana jeulaih watra takrit nyan. Kiban cara tamuphom ureuëng, nyoe droe hana jeulaih. Untuk beujeulaih ata nyan hana mada ngon neupeurokon baca khutubah mahli tok, han seb. Hana habéh peunjelasan. Baca kitab-kitab laén jih. Kitab-kitab laén nyang geupeugah masalah nyan, nan sejarah tentang Imam Syafi'i, murid-murid Imam Syafi'i nyan beutabaca cit mangat tatu'oh. Manga keuh bahan nyan, bahan bak khutubah mahli sabe. Teupeugah ata gob teungoh meudahe detet. Pita, oh? Menjelaskan nyan, nyan buat rahoi wa dhamir. Takrib nyan lam meunyoe neubaca khutubah, meunyoe syarah Minhaj, bèk Mahalito, lam Mughni na penjelasan. Meunyoe model bentuk takrib na lam Mughni, bak kheun ai wa huwa ai yujiba. Hana idéh keuneuk bah, na lam Mughni na. Baca lam Nihayah. Ha, nyan teuk neubaca kitab-kitab laén nyang geupeugah teuntang pendapat-pendapat Imam Syafi'i nyan. Le kitab tu. Mana Lajnah mantong dum kitab-kitab ata PDF nyang peugah dudoe. Nyang peugah-peugah masalah nyan, na teuingat judul tu. Lam Sab'atun Kutub Mufidah nyan na cit pembahasan bacut nyan. Na, nyan mandum ureueng na kitab ata Said Alawi As-Sakkah lé na, lé Said Alawi bilong na teuingat nan musannif. Binoe ita na that tubai. Keu nyang muskil bak masalah takrib, peue atra muskil. Nyang muskil droeneuh pat jih. Nyan ka lheueh lôn jaweueb bunoe. Nyan bak makna iktireu ateueh musannif. Nyang selalu jih nyan geutakbir deungon nas. Meunurot taeu geupeugah farak ukeue nyan takrib mustalah alih, sehingga peureulée peugah farak. Nyang peugah farak kan ureuëng nyang hana takrib. Meunyoe tapeugét perbandingan bak kias, ha, lé ureuëng nyang hana kias peugét farak, oh nyan hana nak ki, ha, na farak. Ha, meunan deh. Lé ureuëng nyang hana takrib, lagée nyan cit, oh nyan hana nak takrib, na farak, na beda. Ji sabab lé lôn peugah gob bunoe, metode takrib dan kias sama. Beda nan sagai. Cara jih sama. Meunyoe kias geuilhak masalah nyang gohlom na huköm keupada masalah nyang ka na huköm, tapi na huköm jih beurdasarkan ayat ngon hadis. Sabab itu dali makih adalah dali makih alih. Ha, meunyoe takrib inoe geuilhak masalah nyang gohlom na huköm keu masalah nyang ka na huköm beurdasarkan fatwa imam, ha, atau nas imam. Sabab ukeue na kheun wa furrika, nyang kheun wa furrika nyan kan ureuëng nyang hana takrib. Geukheun lé ureuëng nyang hana takrib, oh hanjeuet neujak takrib, nyan na farak, na beda. Sedangkan undang-undang takrib, takrib bak masalah nyang punya kemiripan. Arti nyan takrib droen takrib ma'al farik nyan. Ha, sama lagée kias ma'al farik deh. Nyang saru jih beugeukheun nas ya teu. Mah hana geukheun. Nyang keu biasa nyan, lagée likot keu le lagée nyan teuk, geukheun lé syareh, wa qata'a teungku pulan. Ha, wa qata'a ba'dhuhum. Tidak percaya dalam, keu nunggu dalam. Sabit padanya itu iktireu ateueh musannif bak hana geutakbir ngon mazhab. Kan sering meunan, ma meutuléh sabé pane man. Jadi, sering lagée nyan ibarat. Jadi sabab kan bisa jadi, ha, lagée lôn peugah bunoe, Imam Nawawi hana geutuléh, karena untuk tapeuisbat nyan nas, hana sép argumen, meuhana teuk tuléh. Bisa jadi karena Imam Nawawi geuseutôt lagée Muharrar. Sabab nyoe kan kitab geuikhtisar dari Muharrar, idéh hana geutuléh. Malé Imam Jalal Mahalli sebagai pensyareh. Nyan kan muhakkik gelar kan? Jalaluddin Mahalli muhakkik, ya, di antara pensyarah kitab Matan Minhaj nyang muhakkik Jalaluddin Mahalli. Maka lé Jalaluddin Mahalli, watée geupeuriksa dudoe mungkin na geutemukan na ureuëng takrib, maka kan karena hana jeulaih. Nyoe ureuëng peugét takrib, nyoe laén, hai keu bukti laén geupakée sighat tamrid, wa khurrija. Lam deh ka wa kharaja ju, wa kharaja ba'dhuhum, nyoe hana wa khurrija. Na ureuëng takrib, na meusoe-soe ureuëng takrib nyan. Jadi neupeugah nyan wa kharaja kon takhrij hanjeuet. Gimana beumakna nyan wa kharaja? Keluar padanya oleh kisas. Pane keluar? Ya, maksud keluar padanya oleh kisas. Lam kupeue furika lam nyoe wa kharaja. Kharaja meusti kharaja bak peue meusti, lagèe contoh, bermula insan itu hayawan naték. Dengan geukait hayawan, keluarlah batèe. Ha, karena batèe kon hayawan sabab hana meugerak bil iradah. Dengan geukait naték, keluarlah leumo, sabab leumo hana ték jih. Ha. Hana naték, sabab na dua boh nun, hana ték jih. Hana naték maksud jih, kon hana ték. Nyang kon kharaja model meunan nyang maksud jih, nah, hai tem ma kharaja nyan. Iran meunan maksud noh. Beukharaja lagèe nyan. Ha. Nyang ibarat kan meunan surah. Kon wa kharaja nyan, wa khurija. Sabab ka geufarak alam. Nyoe wa kharaja jih hana peureulèe geufarak. Si lagèe bermula, lagèe lôn peugah tanyoe contoh. Bermula insan itu hayawan naték. Wa kharaja bihi, ha, keluar dengan kait hayawan, oleh pu keluar oleh batèe, karena batèe hana geukheun hayawan. Nyan ka hana peureulèe tajak farak, ah. Peue tafarak man? Ha, keluar dengan kait naték, oleh pu keluar oleh leumo dan kaméng. Karena leumo dan kaméng kon naték, sabab hana mutafakkir bil quwwah di. Ha. Surah nyang ka neusurah uroe kharaja na. Oh, na nyan lom. Sabab meunyoe wa kharaja biasa bihi ukeue, kon fihi. Wa kharaja bihi, ha, atau wahtaraza bihi, wa kharaja bihi. Nyoe wa kharaja fihi. Nyoe fi kan dakhala, pane kharaja. Ya kan? Na ureueng kheun teubiet dalam rumoh. Ha? Tamong lam rumoh, teubiet ho. Luwa, pane teubiet lam rumoh. Nanti wa kharaja fihi. Ha, na teu'oh makna ilôn wa kharaja fihi. Nyang bèk meunoe, surah ka na lam keusimpulan, makna meulaén keudroe, dari cocok, ini cocok antara surah ngon makna. Nyan na ada ureueng geuhafai surah, na kok jih surah meunan, makna ka meunan ngon ulèe ilôn. Nyan meunan lé. Walau hana geutuléh nas, hanjeuet keu muskil hana geutuléh nas lam matan. Sabab dum likot teutabeuet nyang lam matan kadang-kadang hana geutuléh tanda khilaf, nyan ka geutuléh lé syareh. Ha, adapun lam matan hana geutuléh tanda mazhab, nyan teutuléh syareh ka teupaham bahwa bak masalah nyan na khilaf tarik. Nyan meunyoe peureulèe neuneuk kalon na nas ngon hana nas. Nyan meunyoe neutem, cilop lagèe kitab Syarah Muhadzab. Ha. Talop Syarah Muhadzab atau talop kitab Pulom Al-Hawi Kabir. Ci eu bak masalah nyoe. Meunyoe na geutuléh idéh alan nas, ha. Nyan ka jeulaih berarti nyoe hana pat dawa lé, nyoe kon lé wa kharaja, wa khurija. Sabab na pernah barokon na lôn lop-lop Syarah Muhadzab, kon masalah nyoe, tapi masalah-masalah laén. Na nyang dalam Mahli hana meugeucikot pih keunah. Idéh lam Syarah Muhadzab ka na nah inan. Lam Mahli meutuléh tai nan khilaf mazhab. Idéh lam Syarah Muhadzab ka na khilaf mazhab. Karena jih ka leubeh rayeuk lom, leubeh detail lom geupeugah masalah khilaf lam Syarah Muhadzab. Timbang inoe. Nyan kadang-kadang dia takalon keudeh ka na nah ntik deh. Kiban? Kiban na tapat na. Mansus. Berarti na ureuëng peugah nyan nas, kon azhar. Wa minhum man, ashabil wujuh kan. Sebagian nibak ashabil wujuh itu man nyang geuibarat bak haba Imam Syafi'i nyan kon deungon azhar. Deungon peue ibarat? Deungon aujah. Aujah apa makna, mah? Ya, aujah. Di aujah na geulantoe azhar kheun aujah. Ha, ateueh peundapat nyang kuat meunan. Ha, berarti geuiktibar nisab bak akhé thon kon alal azhar, tapi alal aujah. Ha, meunan berarti. Ti na ureuëng nyang takbir kon geutakbir ngon azhar, na geutakbir ngon aujah. Ha, cuma jadi masalah, aujah nyan peue istilah nyan, Imam Nawawi hana pakai istilah aujah. Ha, aujah nyan sama lagée takheun ala rajih cit. Pendapat kuat. Hana jeulaih soe pendapat. Bisa jadi ata imam, ata imam ka rajih cit. Bisa jadi ata ashabil wujuh, ata ashabil wujuh rajih cit. Tapi meunyoe lé Imam Nawawi ka geupeugah istilah khusus, jadi azhar nyan hana geugunakan laju meunyoe keu pendapat ashab. Asah hana geugunakan nyoe keu pendapat imam. Meunyoe ulama laén nyang kon Imam Nawawi, ha, na nyang meunan. Lam I'anah na pernah meurumpok kan. Pendapat ashabil wujuh keu nyoe alal azhar, na pendapat ashab kan. Sabab hana istilah khas. Kon makna jih ulama laén hana geukheun azhar ngon asah, na cit geukheun azhar ngon asah ulama laén. Cuma hana geupeu-khusus nyan. Nyang Imam Nawawi cit ka geupeu-khusus. Ha, idang ka jeuet takheun meunyoe azhar meurumpok lam kitab Matan Minhaj nyan ka pasti ata imam. Meunyoe asah meurumpok lam Matan Minhaj nyan ka pasti ata ashabil wujuh. Nyan meunurot secara umum ilée, enteuk tageupeuriksa lé syarah dudoe saboh-saboh meurumpok. Saboh-saboh meurumpok salah pakai. Nyan cit ka buet droe, manusia paléng sempurna that lé. Teutap jih enteuk saboh-saboh kali salah pakai. Bak geujanji lam khutubah deh, nyang ateueh nama na khilaf tarik lôn takbir ngon mazhab. Enteuk ukeue ka meurumpok. Inan khilaf tarik pih hana takbir ngon mazhab. Tinggai protes. Kan lé dalam nyan tabaca dalam nyan iktireu ateueh meusaneh. Iktireu ateueh meusaneh. Nyan meunyoe udeb droe meusaneh mungkin na jawaban. Na jawaban bila iktireu. Pakon hana geupeugah nyang khilaf tarik. Meusti meunoe contoh jih, nyan lôn peugah perbandingan mantong. Meusti droeneuh jareueng neuwoe i dayah, ha, seuring i dayah. Abu bak saboh masalah na dua goe geupeuteubiet fatwa. Fatwa meusti 2015 geupeuteubiet fatwa han jeuet. Dudoe 2017 peuteubiet fatwa jeuet. Ha. Enggah? Droeneuh nyang na tinggai dayah, kon neupeugah mamandum bak ureuëng bahwa Abu na dua goe geupeuteubiet fatwa. Ha, berarti droeneuh tarik khilaf keuh nan. Makna tarik kan jamaah, kelompok yang menghikayah khilaf. Sehingga watée neupeugah bak ureuëng, na dua goe fatwa, na pernah geupeugah jeuet, na pernah geupeugah han jeuet. Nyan ilée. Enteuk untuk tacari teuh nyang kuat jeuet ngon han jeuet, nyan urusan laén lom man. Nyan urusan keudua tu. Nyan boleh neupeugah lé tarik khilaf, itu tarik jamaah kelompok yang menghikayah khilaf. Enggah, ka saboh lé, peuduek saboh sagoe tarik khilaf. Kemudian kheun ureuëng sidroe teuk, nyan, gobnyan 2015 hana gi dayah. Karena kebetulan ban ék lah tujoh, leupah takengon ngon muka, sithon muka ideh. Geubalek u dayah 2016. Ha, watée Abu peuteubiet fatwa keudua, gobnyan balek u dayah. Sehingga na lhée gobnyan. Peugah teuh bak gob, pane na dua goe Abu peuteubiet pendapat. Sigoe sagai. Jameun ka hana video-video lagée nyoe, jeuet tarekam man. Ha, sigoe sagai peuteubiet pendapat, pane na dua goe. Ka khilaf lé nyan. Lé saboh keulompok peugah sigoe pendapat imam, saboh keulompok peugah dua goe pendapat imam. Nyan saboh kheun tarik khilaf, nyan saboh kheun tarik kata. Geujanji lé Imam Nawawi, meunyoe na khilaf tarik lagée nyan, geutanda deungon mazhab. Watée meurumpok masalah nyang hana geutanda padahai na khilaf tarik, bisa jadi lé Imam Nawawi hana geupeurhitongkan tarik nyang peugah kata. Karena peureuté nyang peugah tarik kata nyan, peureuté nyang peugah Abu sigoe sagai geubeurpeundapat, watée geupeuriksa rupa jih sithon nyoe na i dayah 3 uroe. Ha, peue that takira ma lheueh 3 uroe nyan hana ék beuet lom. Ha, Haba deungoe sira lewat. Ha, sira lewat sampai lewat deungoe. Ya, bisa jadi lagée nyan. Jadi, teupeuriksa, oh, hana that kuat tarék nyan. Jadi, sesuatu nyang hana kuat karena brat that laéh, hana geuiktibar. Nyoe bahasa lam kitab kaidah kheun la yuqimuna waznan, hana geupeudong yum. Ha. Ha? Nyan lam bahasa lam kitab, lam kitab khilaf yang khuruj minal khilaf mustahabbun idéh, khilaf ulama-ulama yang muktabar. Adapun khilaf ulama-ulama yang la yuqimuna waznan, la yuqimuna qimatan, na dua boh ibarat, na qimatan, na waznan. Nyang hana geupeudong yum, hana geupeudong timbangan. Toh contoh ulama nyang hana geuboh yum, hana geuboh timbangan, geuboh contoh lam kitab Fawaid Janiyah ka Ibni Taimiyah wa Ibni Qayyim wa Ibni Hazmin wa mislihima. Nah, contoh-contoh ibnu-ibnu nyan tu. Nyan la yuqimu qimatan, hana geuboh yum lé ulama. Jadi khilaf ureuëng hana peureulée tapertimbangkan, sabab ulama hana geuboh yum. Maka jih, meunyoe nyang peugah kata bunoe, kadang-kadang cuman sidroe dua droe ureuëng, nyang ureuëng sidroe dua droe nyan hana sikah, atau hana geuboh yum, ha, ureuëng peugah nyan geukira hana. Ban geukira hana, sama dengan hana tarék kata. Watée hana tarék kata, hana peureulée boh tanda mazhab, sabab cit tarék khilaf sagai nyang na. Malée ureuëng peuriksa dudoe, kiban hana keuna. Kadang Imam Nawawi nyang leubeh awai, leubeh senior lom, ka lheueh peuriksa, adak na sama lagée tan. Maka meuhana teuk tanda ngon mazhab. Nyang meunan kira-kira. Mungkin biasa cerita bacut ngon muoh. Meunan kira-kira kronologis jih. Maka jih, itanyoe hanjeuet brok zan, hanjeuet suudzan nyang pakai Imam Nawawi galeb lab. Lagée geujanji lam khutubah meudeh. Ka tan geupeubuet lagée geujanji. Lé peusyarah, nyan tugaih droe, tugaih geusyarah kitab seumampu mungken. Nyan meunyoe tapeukonfrontasi meuseu mantong udeb, bisa jadi geudhôt syarah nyan. Bukan that peugah-peugah keu lagée nyang lôn maksud. Nah, bisa jadi. Nyan sabab peusyarah kitab rata-rata seulang ngon ureuëng po matan rata-rata 100 ngon 200 thon dum. Hana udeb seumasa. Beda meunyoe murid langsong nyang syarah haba gurée na pernah ikot beuet. Nyan kon murid langsong. Si lagée Jalaluddin Mahalli, meurumpok tan ngon Imam Nawawi. Hana meuseumasa pih ngon Imam Nawawi. Jadi geusyarah haba Imam Nawawi meunurot geuanalisa keudroe, geupeuriksa bapa laén. Kon meunurot nyang deuh bak gobnyan. Kadang meunyoe na udeb Imam Nawawi, meunyoe tatanyong pakon hana neutuléh nah, na alasan laén lom gobnyan hana geutuléh. Ha, lé syarah Jalaluddin Mahalli pih. Gobnyan hai lôn kong-kong kuat peuhabéh that peugah. Na ureuëng peugah, aku ibarat mantong aku rija. Na ureuëng takhrij. Maka kuat hana kuat, nyoe dupeue lôn tugaih peugah, nama na ureuëng takhrij peugah jileh. Kuat hana kuat, nyoe na urusan gobnyan. Kan bisa jadi nyan. Itanyoe pih meunoe bék tabeutheun, peue istilah jih toh. Tabeutheun ide that, tabeutheun ide that bak surah nyang kitab droe, kitab gob tabeuet noh. Meunurot nyang deuh, ka peugah meunan, ka keu meunan. Oh, ka meunan, jeuet cit. Bang kiban na pih jeuet. Nah, hana meusti beumeunan. Nyoe meunan jih prinsip. Prinsip tanyoe beuet, tanyoe seumeubeuet, hana peureulée tabeutheun dia tiga that. Meunurot nyang deuh, hadza ma zahara lana. Nyan nyang deuh bak kamoe. Nyang deuh bak kamoe meunan surah. Oh, hadron nyang meuseu na deuh model laén lom. Ka keu laén lom nyan ju. Hana meusti beumeunan. Asai beu bék jiôh that plueng dari ibarat. Ni dalam mantong bak was-sama' kal basar mantong, neu khilaf dum. Qauluhu was-sama' kal basar, sareh demikian annahu la khilaf pada wajib kisah padanya. Bak geukheun sama', sama lagée basar. Berarti meunurot ta-eu sareh lafaz, hana khilaf bak teuntang wajib kisah padanya sama', sama lagée basar. Tapi geupeugah lé Ibnu Ruf'ah bahwa sungguh nas Syafi'i dan kaul jumhur hana kisah padanya. Kheun Ibnu Ruf'ah, dianya itu mazhab. Wa dha'afahu, dan geupeulaéh akannya. Lé geupeugah geupeulaéh lom. Luwa ka meujeukot pih tan nas. Dalam ka geupeugah na nas. Bahwa sungguh nas. Luwa na geujeukot. Maka jih meunyoe untuk keu leubeh puas cit lok syarah mazhab. Lok syarah mazhab bak masalah, qata'a asbu'an fata'akkala ghairuha fala qisas fi muta'akkil. Nyan meunyoe na geutuléh idéh, "Fala qisasa fil muta'akkil 'alan nas," nyan ka jeulaih, wa khurijah qaul mukarrar.